Ad ikker di lǧennet, ad d-yaf 100 tilawin i t-yettraǧun, yal tameṭṭut ukud ara ixdem tuzuft, ad iqqim akud-s 70 iseggasen. 70 iseggasen ara yettuzuf yid-s. Sina mi tekfa akud-s ad tt-ifelleq, yerna mi tt-ifelleq, mi yekfa tuzuft akud-s ad d-tuɣal akken tella, sina ad bdun 70 iseggasen n tuzuft akked tisna-s. Arma 70 iseggasen ad tt-ifelleq. Dɣa mi yekfa tisnat, mi kfan 70 iseggasen, tinna ad tettwafelleq, yerna ad d-tuɣal akken tella, syin ad bdun 70 iseggasen n tuzuft akked tis tlata. Tura, d ayen isehlen maḍi, les calculettes, calculatrice tesɛam akk-lli, wwet-as tura dinna, ad d-tafeḍ acḥal iseggasen, i wakken ad tekfuḍ 100 tilawin, yal tameṭṭut 70 iseggasen. Acḥal i k-ilaqen n leqrun? Neḥseb-it une fois, neḥseb-it une fois di live. Nufa-d waqila 888. Atan yiwen wass di lǧennet. Ata alarma d-tiniḍ yiwet tmeṭṭut, ala. 70 iseggasen, akka i yura s uberkan ɣef ucebḥan, wi d-yennan d Muḥemmed. Atan wacu yella. Acu kan a Murad, ma yehwa-yak lǧennet n Muḥemmed, imi ur kin warrac, ur tezmireḍ ad tmeslayeḍ fell-as lawan-agi. Deg yiḍ, mi ara ṭṭsen warrac, tzemreḍ ad tmeslayeḍ. Ma yella lawan-agi, Nekk attan lǧennet tagi, mačči d lawan. Azul ay Akli. Azul a Murad, azul fell-ak ay Agawa. Aql-aken ass-agi matinali, ass-agi zik i tebda. Franchement, ça ne m'a pas. Walu. Là, c'est improvisé. Kan akka. Agawa, ad k-id-steqsiɣ, amek yettsemma awal n Ṛebbi, ad tsetḥiḍ ad thedreḍ s yisem-is mi ukin warrac? Il me semble dagi yella wugur kumer inselmen, kkren warrac neɣ ur kkren ara, d awal n Ṛebbi, ur tsetḥiḍ ara s yis. D'ailleurs, qqaren-ak ilaq ad ten-tesɣareḍ isem-is, ad sen-teslemdeḍ si 7 snin, ad ten-tewteḍ di 10 snin. Donc, mi ma akka d arrac d imecṭaḥ, écoute, d ddin-nsen, ur ttsetḥin ara s wawal n Ṛebbi, normalement, neɣ ala? Ad yali yineslem, ih, wi ṭaraman ad d-iqerreb. Atan wamek ileḥḥu, akka igerrez. Ama d lmut, tsetḥiḍ, xaṭer nekk tumac wagi d rregmat i Ṛebbi, ad tsetḥiḍ akk s wawal n Ṛebbi. Waya, wagi tuɣal d lkafer. Ctu xeṣṣar-agi. Ur tsetḥiḍ ara s wawal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi zeddig, yecbeḥ, yemleḥ. Awal n Allah zeddig. Ad k-id-nessali, Ɛebdu Abel, ad k-id-nessali acu ma yella ɣef lǧennet n Muḥemmed ara nmeslay, acu ilaq-ak uberkan akked ucebḥan. Laqen-ak lmaṣadir akked lmaraǧiɛ, i wakken ad nessiweḍ ad nmeslay akked-k ma yella keččini d ineslem. Ma yella keččini d ineslem, ad d-taliḍ i wakken ad teskiddibeḍ dagi, tettakeḍ tiktiwin uqerru-k, neɣ les idées reçues, ulac win yeḥwaǧen ma yehwa-yak. Acu ma yella tebɣiḍ ad d-taliḍ ad nqeṣṣer, imi d aqeṣṣer kan ad nettqeṣṣir, ulac ugur, winna d Murad i yeẓran. Ih, aql-i bdiɣ ssuliɣ-t-id dɣa kan kini, acu kan win yeffɣen i ubrid-agi, isem-is lǧennet, ṣubbeɣ deg usar, ceggeɣ ɣer l'enfer. Azul fell-awen. Azul. Azul Ɛebdu, ansuf yes-k. Yesselmek. Amek tettilim, ça va? Aql-aɣ tettwaliḍ très bien akk. I kečč? D acu sujet, tabordim d sujet dans la religion, ẓer, c'est quoi ta question exacte? Ah, la question-inu nekkini. Ad k-tt-id-fkeɣ, pas de problème. D ineslem keččini, Ɛebdu? Je suis kabyle musulman, ouais. Sefhem-iyi-d a Ɛebdu, isem-is, teɣriḍ, a Murad, ttxil-k, a Murad. Ah, vas-y, vas-y, vas-y. Ad tt-nefru, ad tt-nefru, ilaq ad tt-nefru. Ansuf yes-k a Ɛebdu, azul. Allah yesselmek. Aslama-nwen ula d kunwi. Teqqar kečči d ineslem aqbayli, ulac ugur d azref-inek ad tiliḍ d ineslem, ulac wa ad ak-d-ikkren d axṣim ad ak-yini ayen. Wagi ilaq ad nemsefham fell-as ar tazwara. D ilelli i telliḍ, amen s wayen i d ak-yehwan. Nekkin ur d-keccameɣ ara iman-iw deg-k ad ak-iniɣ ayen. Non, chacun est libre. Acu? La religion. Tanemmirt, wagi ilaq ad nemsefham fell-as ɣer tazwara, wakken ur yettili ara wurrif neɣ ur yettili ara wayen n diri gar-aneɣ. Non. Acu? Ad k-id-steqsiɣ, imi teqqar kečči d ineslem aqbayli, nekk ahan nniɣ-ak d azref-inek ad tiliḍ d ineslem aqbayli, ulac ugur, ili-k d ineslem. Acu? Madame aql-aneɣ nettqeṣṣir dans le respect, normal, steqsi ɣef iman-ik. Tanemmirt. Ad k-d-greɣ asteqsi, keččini d ineslem axaṭer teɣriḍ tineslemt, neɣ d ineslem axaṭer tufiḍ-d iman-ik akkagi di twacult n Iqbayliyen yeqqaren nekkni d inselmen, acu ur ɣrin ara, ur ẓrin ara, ahat ttẓallan, xeddmen Remḍan, dɣa d tin, dinna kan i teḥbes tineslemt, belli xeddmen lxir, xeddmen ayen yelhan, ttḥadaren iman-nsen. Akkagi neɣ s leqraya? Découvriɣ-tt-id zik, tuɣ-iyi normal, ur ttamneɣ ara akk, mais avec le temps, découvriɣ belli qu'il existe le Dieu. Il y a des épreuves, genre, il existe le Dieu, pour connaître mieux le Dieu qui est dans les religions, voilà, c'est ça. Tnudaḍ les religions, tufiḍ l'islam d ddin n tidet. Mais enfin, belli que l'islam, par rapport à les autres religions, ulac une source akka ṣṣeḥḥa, à part l'islam. Ok, wali a Ɛebdu, tura ad ak-d-greɣ isteqsiyen di nnican-nni i qqaren. Est-ce que teɣriḍ la biographie le prophète, la biographie-ines, tudert n Rasul Islam, anda i d-yekker, anwa i d imawlan-is, anda i sɛedda temẓi-s, tudert-is, la biographie, seg wasmi i d-ilul armi d asmi yemmut. Oui, ɣriɣ ciṭṭaḥ, mais mačči aṭas. Ayen i ilaq ad yissin un musulman, quoi. Wali, i wakken kan ad nessefham, ur ɣ-iteffeɣ ara leɛqel-nni qqaren. Pardon, alors. Akkagi ad nemsefham. Arid d ameqqran, a Murad, ttxil-k. Tout de suite. Alors, la biographie. Tigad-agi akk, c'est des biographies, le prophète de l'islam. Tagi, Ibn Isḥaq, tura s trumit. Tagi, d Ssira Nnabawiya, min Fatḥ Lbari, i tt-id-kksen. Fatḥ Lbari. Acu i Fatḥ Lbari? Fatḥ Lbari li Ibn Ḥajar Lɛasqalani. D wagi i d-isfehmen Lbuxari. I wakken ad tfehmeḍ, wagi d Lbuxari. Après, anwa t-icerḥen? Anwa t-icerḥen? Mačči anwa t-ifesren, anwa t-icerḥen? Icerḥ-it wagi, Fatḥ Lbari li Ibn Ḥajar Lɛasqalani. D wumi qqaren Fatḥ Lbari. Un, deux, trois. Donc, la biographie-agi dagi, la résumé-agi d-xedmen dagi deg yiwet tektabt, i wakken ad tfehmeḍ, d ayen i ddmen si Lbuxari ar tazwara, sina icerḥ-it-id Ibn Ḥajar Lɛasqalani, dagi, di ccerḥ Lbuxari, syin akkin xedmen-d la biographie, résumé dagi, atan d yiwet tektabt. Tagi umi qqaren la biographie. Après, tesɛiḍ la biographie tamezwarut, soi-disant, i yuran, d tagi, i yura Ibn Isḥaq. Donc, tagi, est-ce que teɣriḍ taktabt-agi neɣ ur tt-teɣriḍ ara? Après, tesɛiḍ ɣriɣ ara aṭas, llan aṭas n tafasir i yellan. Tesɛiḍ une autre biographie. Lmufid, lmufid, parce que Justement, justement, ad naweḍ ɣer lmufid. Ma yella tesɛiḍ, ma yella testufaḍ. Donc, tesɛiḍ daɣen Lḥafiḍ Ibn Kathir, i yuran Lbidaya wa Nnihaya, amezruy d ttarix. Am ttarix n Ibn Khaldoun, par exemple, neɣ ttarix n Ṭabari, dagi, neɣ ttarix n Ibn al-Athir, Lkamil fi ttarix. Donc, Ibn Kathir yesɛa amezruy, yura tiktabin, taktabt umezruy, isemma-yas Lbidaya wa Nnihaya. Netta, daɣen, syagi, Ibn Kathir, meɛruf s ttefsir. Meɛruf s ttefsir, atan ttefsir-ines. Dagi d ttefsir Ibn Kathir. Ma yella d wagi, d ttarix Ibn Kathir. Am ara d-tiniḍ ttarix Ṭabari akked ttefsir n Ṭabari. Atan, Ǧamiɛ Lbayan. Wagi daɣen ttefsir Ṭabari. Acu wagi d ttefsir, wagi d ttarix. Yemgarad. Ma nettmeslay ɣef Ṭabari, Ilaq ad yi-d-tiniḍ, par exemple, lukan ad ḥettmeɣ fell-ak aberkan ɣef ucebḥan, ad k-iniɣ ansi d-tettmeslayeḍ si Ṭabari. Est-ce que si ttarix neɣ si ttafasir? Daɣen ma tettmeslayeḍ si Ibn Kathir, est-ce que ad tettmeslayeḍ si ttarix n Ibn Kathir neɣ si ttafasir n Ibn Kathir? Daɣen yemgarad. Donc, Ibn Kathir yexdem ttarix isem-is Lbidaya wa Nnihaya, daɣen yura la biographie n Muḥemmed. C'est un résumé, si vous voulez, si ttarix, Lbidaya wa Nnihaya. Donc, Ssira Nnabawiya. U tella tayeḍnin daɣen, tin i t-yifen akulli, Sirat Ibn Hicam. Ahat seg umi tesliḍ, neɣ d tagi seg wagi teɣriḍ cwiṭ am akka d-tenniḍ. Acu, dagi ma yehwa-yak, tagi ɣriɣ cwiṭ, ur tettɛeddi ara ma yehwa-yak. Donc, tura nuɣal ar lmufid. Donc, tineslemt, ur tessineḍ ara aṭas si tineslemt, cwiṭ kan i tessneḍ. Ulac lɛib deg-s. L'essentiel, ssneɣ l'essentiel. Ayen i iwulmen ad t-issineɣ, ayen i iwulmen ara t-issineɣ ara. Xas ma yella ad ketren akka tafasir-agi, ur ttissineḍ ara la source exacte. Nnan-ak zeffir le Coran, le livre i iṣeḥḥan, c'est le Buxari et Muslim. À part le Coran, c'est les deux-agi, tsemma i iqerben ar ṣṣeḥ i tzemreḍ ad d-tiniḍ. Mais wayeḍnin akk tzemreḍ ad tekkseḍ ayen yelhan, ayen diri. Teqqareḍ ara akk ṣeḥḥan, livre-watni akk ṣeḥḥan. Atan Ṣaḥiḥ Muslim. Ansi tebɣiḍ ad k-d-mmeslayeɣ, a Ɛebdu? Si Ṣaḥiḥ Muslim neɣ si Ṣaḥiḥ Lbuxari? Neɣ ad nessebɛed cwiṭ, ad k-d-mmeslayeɣ si Ccerḥ Lbuxari li Ibn Ḥaǧer Lɛasqalani. Ayen ur nefhim ara nekk yid-k di Lbuxari, ahat ad t-nefhem di Ibn Ḥaǧer Lɛasqalani, axaṭer d asefhem i d-isefhem Lbuxari. Ih, hḍer-d, hḍer-d. Ih, acu zemreɣ ad ak-d-iniɣ ɣer tazwara, belli llant tmucuha daxel-agi, ama di Muslim, dagi yakk, la bibliothèque-agi yakk i yettmeslayen ɣef Rasul l-Islam, zemreɣ ad ak-d-iniɣ llant tmucuha dagi ur tent-iqebbel ara maḍi maḍi walɣi-k. Ad tsetḥiḍ yes-sent ad tent-id-tbedreḍ. Ih, bien sûr, yezmer ad ilint. Donc, ilaq ad nemsefham ar tazwara nekk yid-k, ayen ad ak-d-iniɣ, ilaq ad nemsefham nekk yid-k, ayen ad ak-d-iniɣ ɣef Rasul l-Islam, mačči d lekdeb ad ak-d-skiddbeɣ, neɣ siyagi ad ak-d-mmeslayeɣ, seg wayen yuran fell-as, s uberkan ɣef ucebḥan, axaṭer Muḥemmed yemmut 14 leqrun d nnefṣ ayagi, ama d kečč, ama d nekk, ulac wi t-yessnen deg-neɣ, gar-aneɣ. Ansi ara tissineḍ Rasul l-Islam, ansi ara tissineḍ Muḥemmed? Si tektabin-agi. Ass-agi, ulac wi izemren ad d-imeslay ɣef Muḥemmed, ma yella mačči si tektabin-agi, axaṭer ulac wi t-yessnen, 14 leqrun d nnefṣ-agi seg yemmut. Ihi, d tigad umi qqaren Ummahat l-kutub. Ummahat l-kutub. Tiktabin-agi d la source. Tiktabin-agi d source, oui, je t'écoute. Mais les sources-agi, deg-s lixtilaf, lɛulama ils sont pas à 100% d'accord. Ma teẓriḍ, llan rebɛa lmadahib i l'islam i iṣeḥḥan, lmaliki, ccafiɛi, lḥanbali, tout. Lmadahib-agi llan lixtilaf deg-sen. T'es d'accord, neɣ ala? Ad k-d-selleɣ, Ɛebdu, ad k-d-nsel. Ih, tsemma yella lixtilaf, ma ad yili lixtilaf-agi, safi ad ilint les ressources ccɣel ur ṣeḥḥant ara. Tfehmeḍ? Yella ḍḍaɛif, yella ṣṣaḥiḥ, yella, tfehmeḍ? Donc, ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ si la source iṣeḥḥan arkul, tesɛiḍ Muslim akked Buxari. À part ça, wiyaḍnin akk tzemreḍ ad d-tekkseḍ aṭas li ḍɛif deg-sen akk, tfehmeḍ? Ansa ak-d-ddmeɣ, ansa ak-d-ɣreɣ Ɛebdu? Si Ṣaḥiḥ Muslim neɣ si Ṣaḥiḥ Lbuxari? Tura k-ssextireɣ ma tebɣiḍ. Ih, ruḥ, ansi k-yehwa. Si sin-nni, tzemreḍ ad d-thedreḍ. Mais ils sont pas de 100%, bac ad nemsefham, à part le Coran, ulac livre iṣeḥḥan am le Coran. Mais lḥaǧa tayeḍnin akk tzemreḍ ad d-tekkseḍ ayen yelhan, ayen diri deg-s. Tamam. Ma yella ad neddem le Coran, amek ara nefhem le Coran? Ma yella ad nɣer si Leqran, ma yella kra i d-neɣra ur t-nefhim ara. Ad ak-d-fkeɣ amedya. Tamacahut di Leqran, llant kra n layat lquraniya neɣ llant tsurtin anida i d-ttwabedren yismawen n yimdanen. Imdanen i d-yettwabedren di Leqran, amek ad teẓreḍ anwi-ten? Axaṭer Leqran ur tesɛiḍ acu i d-yenna fell-asen. Leqran ibder-d Abu Lahab, ama d kečč ama d nekk ur nessin ara anwa i d Abu Lahab. Ansi i neẓra anwa i d Abu Lahab? Mačči si Leqran, si tektabin-agi. Mais Abu Lahab, deg wacu ay yifid nekkini Abu Lahab, ma ssneɣ nekk ssira-is neɣ? Ẓriɣ-tt-id, yiwen d lkafir, ur ttḥewwis ara fell-as nekkini. Ɛebdu, ma yella ad nettmeslay, ad nemsefham, ad igerrez. Ma yella ad nettmeslay, ad nettemseɛraq, s kra n iḥeḍren dagi ad yeɛreq. Fehmeɣ-k-id. Donc, tenniḍ-iyi-d ulac taktabt iṣeḥḥan am Leqran, akkagi i d-tenniḍ. Nniɣ-ak, di Leqran llan kra, ttwabdert-d kra n layat, kra imeslayen, ma yella ur tuɣaleḍ ara ɣer tektabin-agi, ur ten-tfehmeḍ ara. Fkiɣ-ak-d amedya, nniɣ-ak ttwabdren-d kra yismawen n yimdanen di Leqran, am Zayd, Zayd, yettwabder-d yiwen yisem, qqaren-as Zayd. Amek ara nẓer nekk akked-k anwa-t Zayd-agi d-yettwabedren di Leqran, imi ayen akka i d-yettwabedren fell-as ur ɣ-d-yenni ara anwa-t, d acu yeḍran, d acu yexdem? Obligé ad tuɣaleḍ ɣer ssunna, ad truḥeḍ ɣer Tanemmirt, atan ihi. Ad d-mmeslayeɣ cwiṭ ɣef Abu Lahab. Neɣ ad k-id-steqsiɣ. Ad k-id-steqsiɣ, acu i teẓriḍ ɣef Abu Lahab? Abu Lahab d yiwen lkafer. Lkafer yuda nnbi. Acu nniḍen? Ssineɣ ara aṭas fell-as. Ur ssneɣ aṭas. Nekkini ssneɣ aṭas fell-as. Anwa i d Abu Lahab? Abu Lahab d ɛemmi-s n Muḥemmed. Ih, d ɛemmi-s n Rasul. Tanemmirt, mačči d akafir-iw, ar tazwara, anwa-t? D ɛemmi-s n Muḥemmed. Tis tnayen. Ih, ccɣel yekker di l'histoire-nni, yekker ad yesreɣ lbit, u yecɛel timest. Steqsaɣ-k-in anwa d Abu Lahab, teqqareḍ ur ẓriɣ ara aṭas fell-as, tura ma akka bdiɣ ad ak-d-ttmeslayeɣ fell-as, han yuɣal am akken teẓriḍ, Non, balak nniɣ-as, balak tesɛiḍ lḥaǧa spéciale fell-as, lḥaǧa-agi. Ad k-ǧǧeɣ ad tmeslayeḍ ma tebɣiḍ, ad k-d-ɛawdeɣ asteqsi, anwa i d Abu Lahab? Amek d anwa-t? Anwa-t? Ini-aɣ-d acu teẓriḍ fell-as. Acu Tenzel-d Lqur'an, tenzel-d ṣṣura i Lqur'an, تبت يدا أبي لهب وتب. Acimi d-yettwabder? Acu yeḍran? Acu yeḍran i wakken ad d-yettwabder, i wakken ad d-yemmeslay fell-as Ṛebbi di Lqur'an? Acu, anwa-t wagi? Acu yexdem? Yekker ad iserɣ nnbi, yecɛel timest, netta akked tmeṭṭut-is. وامرأته حمالة الحطب. Tuɣ tettawi iqeccuḍen bac ad tesserɣ nnbi. Tu confonds, Abdou, tu confonds. I yebɣan ad yesserɣ axxam ɣef urgaz akked tmeṭṭut d Ɛumer ibn Lxeṭṭab, i yebɣan ad yesserɣ Ɛli akked Zahra deg uxxam, akked Faṭima. Ih, la période-nni tuɣ bɣan akk ad nɣen nnbi, عليه الصلاة والسلام. Mais Non, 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 wa xaṭi. Dagi Ɛumer, asmi i ibegges ad yesserɣ Faṭima akked Ɛli deg uxxam, seg yemmut Muḥemmed. Acu ma yella bɣiḍ ad neqqim ad tissineḍ anwa d Abu Lahab. Tura ma bɣiḍ ad tissineḍ anwa d Abu Lahab, ad ak-d-ḥkuɣ tamacahut-is. Tebɣiḍ ad tissineḍ anwa d Abu Lahab? Vas-y, bien sûr, hḍer-d. Abu Lahab d ɛemmi-s n Muḥemmed. D ɛemmi-s n Muḥemmed, yerna ur teqqim ara kan d ɛemmi-s, yuɣ snat yessi-s i yesɛa Muḥemmed, wi t-yuɣen. Muḥemmed yesɛa rebɛa yessi-s, snat si yessi-s anwa t-yuɣen? Ukud zewǧent? Zewǧent akked warraw n Abu Lahab. Ar tazwara d ɛemmi-s, tis tnayen yerna yecrek nnesba akked-s. Abu Lahab yesɛa arraw-is, seg-sen Ɛutba akked Ɛutayb. Uɣen yessi-s n Muḥemmed, yiwen yuɣ Umm Keltum, yiwen yuɣ, isem-is tin nniḍen, mačči Zaynab, mačči Faṭima, Ruqya. Yuɣal, acu ara tfehmeḍ syagi? D ɛemmi-s yerna cerken nnesba. Ad tfehmeḍ kan belli Muḥemmed yella yettemsefham netta akked ɛemmi-s, imi tt-ssawḍen ar tin nnesba. Tinna i d-yettwabedren حمالة الحطب, anta-tt? D weltma-s n Aba Sufyan, Isem-is Umm Ǧamil, tella d tameṭṭut icebḥen, yesɛan cci, xaṭer Abu Lahab, c'était un notable mekwa, yesɛa iṣurdiyen, yesɛa cci, tameṭṭut-is tettlusu tizilbiwin n ddheb. Donc, ad tfehmeḍ kan syagi, llan mḥemmalen wway gar-asen, Abu Lahab, netta akked Muḥemmed, d arraw n leɛmum, d leɛmum, d atmaten, yiwet twacult, llan mḥemmalen, llan ttemsefhamen, yerna avant l'islam, non, après l'islam. Avant l'islam, avant l'islam, ad tfehmeḍ kan, llan ttemsefhamen, cerken ula d nnesba. Yuɣal ddan wussan, yewweḍ-d wass anida Muḥemmed yenna-yasen, asen-iqqar nekkini d nnbi. Abu Lahab d acu i d as-yenna ɛemmi-s-agi i yellan d ɛemmi-s, yerna d aḍeggal-is, yenna-yas a mmi-s n gma, ay aḍeggal ameɛzuz, yenna-yas tura aql-ik ad tettmeslayeḍ yiwen n cci, d ayen iweɛren. Yenna-yas tura ayagi ad tettmeslayeḍ, ay aḍeggal ameɛzuz a mmi-s n gma, ma tzemreḍ ad tt-id-tebteḍ, ad sen-d-tbeggneḍ i yimdanen ayen s wacu ara k-amnen, yenna-yas ad igerrez. Yenna-yas ma yella ad tettmeslayeḍ awal ur tessawaḍeḍ ara neɣ ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ ayen akken ad d-teqqareḍ, yenna-yas beɛd-ik ad nebru i iqerray-nneɣ. Abu Lahab ur yebɣi ara ad yefk afus deg-s, ad yettwargem neɣ yella wa t-iḥeqren, neɣ ar tazwara yenna-yas ɣur-k a mmi-s n gma ay aḍeggal, ɣur-k. Ma yella tu es sûr, ad iṣeḥḥa wayagi ad tettmeslayeḍ, beggen-d. As-iqqar nekk d ṛṛasul, am Musa, am Ɛisa. Acu s-yenna Abu Lahab? Yenna-yas Musa ixdem-d lmuɛǧizat, walant-t yimdanen, d'après la Bible. Ɛisa d ṛṛasul, ixdem-d lmuɛǧizat, walant-t yimdanen. I keččini, xdem-asen-d lmuɛǧizat. Ma yella ad tessiwḍeḍ ad txedmeḍ lmuɛǧizat, ulac ugur. Ma yella d awal kan, yenna-yas ma yella d awal kan, yenna-yas ɣur-k, ḥader. Teẓriḍ, Nnbi yefka-yas-d lmuɛǧizat, à part le Coran. Aql-i ak-d-ḥkuɣ netta acu t-icerken akked Abu Lahab, ma bɣa teẓreḍ anwa d Abu Lahab sya d asawen, a gma ɛzizen. Ih, non, lmufid, tura lmufid, neẓra belli d ɛemmi-s. Ur yezgir ara s anda akken ur teẓriḍ ara. Ur yezgir ara s anda akken ur tessineḍ ara, s anda akken ur teẓriḍ ara. Aql-i ak-d-ttmeslayeɣ cwiṭ, cwiṭ, wakken tissineḍ anwa d Abu Lahab. Nekk bɣiɣ ad tissineḍ. Bɣiɣ ad tfehmeḍ, bɣiɣ ad tessineḍ. Ansa d-iwwi la source-agi, l'histoire-agi? Ma teǧǧiḍ-iyi, ma tessawḍeḍ-iyi, ad k-ssawḍeɣ arma d lmuɛǧizat, ad ak-d-beggneɣ belli ulac lmuɛǧizat. Acu ma yella tḥareḍ s awal, axaṭer rran-ak-d s aqerru-k belli Muḥemmed ixdem-d lmuɛǧizat s wawal kan amsari, ula d ak-xedmeɣ. Acu ma yella le Coran, tessamneḍ belli le Coran, lmuɛǧiza neɣ mačči d le Coran? Acimi i k-t-id-heggaɣ dagi? Aniɣ i wakken ad naweḍ ɣer lmuɛǧizat. Ala, livre-nni tettwaliḍ akken. Acku d lmuɛǧiza neɣ mačči d lmuɛǧiza? Kfiɣ awal akked-k, Ɛebdu, ass-ik d ameggaz, ad k-iḥmel wayen yelhan, ad d-isteqsi fell-ak. Tanemmirt. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wi t-iṣubben? A les modérateurs, wi t-iṣubben? Je ne suis pas modérateur, donc je ne suis pas concerné. Je ne sais pas wi t-iṣubben. Moi, j'aurais aimé lui poser, puisqu'il yesteɛrif s Lqur'an, ad neqqim, ẓer ay gawa, l'exemple-nni n taḥkayt-nni n ccrab i d-wwiɣ. Err-iyi s amkan-iw, err-iyi s amkan-iw, d amecṭuḥ. Pas de souci. L'exemple i d-fkiɣ akken ɣef جنات تجري من تحتها أنهار من الخمور لذة للشاربين. Pourquoi j'ai pris l'exemple-agi, yeɛni bɣiɣ ad centriɣ fell-as. Parce que twalaḍ ay agawa, quand tu les prends, même Sahih Muslim, akini, c'est pas une source fiable. Quand il s'agit, yeɛni, de contrer la religion. Ayen i d-ketben imselmen, akini, non, اختلف عليه, akini, wagi mačči akka, wagi mačči akka. Alors, nekkini, ma ad d-ismeḥsis, ma mazal-it ad d-ismeḥsis, ma yebɣa ad d-yali, ad d-yali, y a pas de souci, ad qeṣṣreɣ yid-s, hein. Neɣ une autre personne qui peut défendre la thèse-agi. Ma nehḍer ɣef Lqur'an tout court, par exemple, le verset-agi, وجنات, s-d-ɛawdeɣ, وجنات تجري من تحتها أنهار لذة للشاربين. Tagi ur neḥwaǧ ara lmux, neɣ quelqu'un qui a fait science islamique, neɣ, isem-is, l'adab lɛarabi, bac ad tt-id-yessefhem. Tban, d isaffen n ccrab i yellan di lǧennet. Thabit min thawabit, ulac yettma madaniya, makkiya, neɣ asbab nnuzul. C'est une promesse i yexdem Rebbi i yimselmen, ay imselmen, ma yella tewwḍem ar lǧennet, Asma tawḍem d asawen, ad teswem ccrab, yakk daɣen ad wen-d-awiɣ 72 n tlawin. D anwa iṣubben, d anwa iṣubben, ur ẓriɣ ara, semmeḥ-iyi kan, ulac wa k-iṣubben, semḥeɣ, balak tṣubbeḍ par erreur, ulac, balak. Mi d-tenniḍ akken i dayen et tout, balak. Non, poseɣ-ak-d la question, nekkini tposeɣ-ak-d la question, nniɣ-ak-d acu lfayda n lhedra-agi irkul? Parce que les sources-agi, à part le Coran. Muqel, tura tekfiḍ yakk, tekfiḍ, muqel, ad theddreḍ yid-i, ttwi akk ayen i theddreḍ akked wiyawa. Nekkini ma nesteɛref la belli source la walu, nekkini Qur'ani, akka, Lqur'an yaxi muɛǧiza. Yenna-k Rebbi. Est-ce que muqel, je te l'accorde, slit, slit, di leɛnaya-k mi tesliḍ. Nekkini tura ǧǧiɣ-ken ad tqeṣrem. Tura Lqur'an-agi muɛǧiza. Akka tenniḍ-t-id s yimi-k, nesteɛref a xuya, muɛǧiza. Yenna-d Rebbi, Lqur'an la yuḥerref. Xas tḥerfeḍ, xas keččini ad tesɛawed. Ur tezmireḍ ara ad tḥerfeḍ, ur nezmir ara ad t-nḥerref. Maɛlic, atan justement, d ayen nemsefham deg wayagi, Lqur'an muɛǧiza, tu valides. Lqur'an la yuḥerref, yettma xas tesɛewjeḍ, ad t-id-ikuriji Rebbi. Akka, d ṣṣeḥ neɣ ala? Est-ce que d ṣṣeḥ ay wayagi, Ɛebdu? Yuḥfaḍ fi ṣṣudur, ḥefḍent, ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ. Ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ, d lmuɛǧiza, c'est validé, y a pas de problème. Ad yeqqim akka jusqu'à la fin du monde. Tura, ad k-d-poser une autre question. Tura s nruḥ, am akka qqaren, ḥebba ḥebba. Am akka yeqqar, ttuɣ isem-is win akken i yeprésenté iman-is président. Ḥebba ḥebba. Ad thedreḍ f lxamr, f winna tezɛef teqqareḍ. Ma kinin lǧenna, est-ce que yella lexdeɛ di lǧennet? Ulac, ulac lexdeɛ, ulac. Est-ce que tella takerḍa? Ayen n diri akk ulac. Ayen n diri. Lhedra, imeslayen n diri ulac i lǧennet. Ayɣer yella ccrab? Ccrab i yellan mačči am ccrab n ddunit. Ur kan ay d-tiniḍ win iskara ara. Winna qqaren-as ɛaṣir. Non, non. Tura kečči ma teswiḍ ccrab, ma teswiḍ ccrab. D acu le but, yiwen ma ad yeswi ccrab, d acu le but-nnes? Ad yaf, ad yesker, ad yesker. Mačči d tiẓeṭ, ur yeẓid ara. Ma teswiḍ yettfuḥu, yesɛa les effets d amerẓagu, akka. Mi yesɛa les effets i le cerveau, akka. Justement, diri-t, nekk aql-i yid-k, ddiɣ-d yid-k. Semmeḥ-iyi, s ttawil. Muqel ccrab-agi d acu ttnadin lɛibad i ccrab ma teswen? Mais justement, aql-i yid-k, wagi c'est pas un sujet irkul. Yettfuḥu, diri-t, iskara, yessufuɣ allaɣ. Wagi, y a pas de problème. Mais acuɣer i t-afeɣ nekkini di lǧennet? Acuɣer i t-id-yekteb Rebbi, yenna-ak ad wen-d-awiɣ asif n ccrab? I wacu? Ccrab n lǧennet mačči kif kif. Atan daɣ, mačči kif kif, mačči kif kif. Safi Rebbi-agi, safi Rebbi-agi amek, i Lqur'an, i Lqur'an yenna-ak la ɣawlun fiha, la ɣawlun fiha wa la hum yunzafun. Acu lmeɛna-is, yunzafun? Lmeɛna-is ulac deg-s aneqruḥ uqerru, ma tesweḍ. Zeɛma tesweḍ ccrab, ad tekkreḍ ṣṣbeḥ aqerru-k icuf. C'est du Saint-Émilion, wagi c'est du Saint-Émilion, yettma, déjà ma tesweḍ ẓid, les effets-nnes yesɛa xir les effets n ccrab-agi n ddunit. Ur k-yesruḥuy ara leɛqel-ik, ad teqqimeḍ s leɛqel-ik, ad teẓreḍ acu theddreḍ, ad teẓreḍ. Mi ccrab n ddunit yesruḥuy leɛqel, ad tesweḍ ur teẓriḍ ara acu txeddmeḍ. Efk-iyi-d di leɛnaya-k, isem-is, active, y a pas de souci, ad nqeṣṣer tranquille. Efk-iyi-d la définition n ccrab, s taɛrabt, s trumit, s teqbaylit, ayen i k-yehwa, s l'anglais. Sefhem-iyi-d, nekk ur ssineɣ ara ccrab, sefhem-iyi-d d acu d ccrab. D acu d ccrab? C'est un boisson, d acu-t? عرف لي الخمر تعريفا واضحا من فضلك. Lxamr i lluɣa lɛarabiya, xamara, lmeɛna-is tɣaṭṭa, ad iɣum. Taki taɛrif luɣawi, akka. Xamara. Tura k-id-sfehmeɣ nekkini. Lxamr, lxamr, c'est un ferment, taxamara. Fehmeɣ? Ih, tina taɛrif tina physiquement, tin. Chimiquement. Taxamur, c'est la fermentation. Ilaq ad yili un ferment, un sucre, yakk d waman, et le facteur temps. D wamek, umbeɛd ad d-ffɣen waman avec un pourcentage de l'alcool. Akka. Tura Rebbi-agi, Rebbi-agi sebḥanu, mačči d aɣyul. Astaɣfirullah. Ilaq ad tissineḍ ad thedreḍ. Tura nekki ur k-nniɣ ara d aɣyul. Nniɣ-ak mačči d aɣyul Rebbi. Non, ça se fait pas d-tiniḍ akka. Nniɣ-ak mačči d aɣyul. Amek ça se fait? Maɛlic, anda daɣen, d leḥram daɣen. Ak-qqareɣ Rebbi mačči d aɣyul, daɣen ma nniɣ-d akkagi d leḥram. Twalam tura? Non, nruḥ s ttawil bac ad nefhem. Belli d leḥram, isem-is, Ɛebdu. Ansi tt-id-tewwiḍ daɣen belli, daɣen isem-is, yaxi iwekkel. Zik. Llant lmalayka ḥesbent. Zik mi sessen ccrab, déjà mi tuɣ lislam, iḥerrem ara déjà di ccrab-agi, parce que tuɣ sessen-t arkul. Bon, non, non, mais iruḥ-d par des étapes. Ɛebdu, ur ttruḥu ara le terrain-nni, فاجتنبوه ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Voilà, atay. Lukan i sen-t-ikkes direct, ur zmiren ara ad t-ǧǧen. Eǧǧ-it, ṣafi, ad sen-t-id-yerr, iwala déjà d acu i yexdem di lweqt-nni. Ad sen-t-id-yerr. Arǧu, arǧu, tura. S leɛqel. Sefhem-iyi-d l'utilité n wasif n ccrab, أنهار من الخمور-agi. لذة للشاربين، لذة meɛna ẓid, mačči am win n ddunit. Ih, ack-it, ak-iqqar ad teswem, ma mačči d amerẓagu, ẓid, لذة للشاربين. Ih, non, لذة, ça veut dire c'est le meilleur vin. Ih, ẓid, mačči am win n ddunit d amerẓagu, déjà tesweḍ ẓid. Ah, la, ccrab ma yella mačči d amerẓagu, mais c'est plus du ccrab, ça s'appelle du jus de raisin. عصير العنب. Mais mačči am win n ddunit, ma tebɣiḍ win n ddunit, ad k-t-id-imudd, tebɣiḍ amerẓagu, ad k-d-yefk amerẓagu. Mais non. A Murad, ur ẓriɣ ara ma yella ay yettali le live srid, axaṭer s la catastrophe-agi, s wayagi ay yettwabdaren akkagi, neɣ ad nɛeddi s anida nniḍen. Axaṭer ma yella akkagi, ulac, on n'apprend rien du tout, ssiɛqa ur nteddu ara ɣer zdat. Yerna acu yessewhamen, ay atma iqbayliyen d teqbayliyin, ma tafeḍ akkagi ineslem, ur yeɣri, ur yeẓri. Ad as-d-ldiḍ. Amek ur ẓriɣ? Amek ur ẓriɣ? Ad as-d-ldiḍ, aql-ik theddreḍ s les preuves, ak teqqar acu, d nehder ɣef lxamr, d acu-t ttaɛrif-nnes lluɣawi, lmassakre-agi, lmassakre-agi, je voulais mettre un point final i lmassakre-agi, i ak-tegrem iman-nwen, nebɣa neddu cwiṭ ɣer zdat, nebɣa nemmeslay s lfayda, mačči s tkerkas neɣ s tixidas neɣ s timurdas neɣ d awal mebla lfayda. Agawa, agawa, di leɛnaya-k, eǧǧ-iyi kan ad s-rnuɣ ccaṭer tani-nni, umbeɛd. Ad kfuɣ kan awal-iw a Murad, ad k-d-rreɣ awal. 2 minutes, 2 dqayeq, ma yella i teǧǧem, ad kemmleɣ awal i Iqbayliyen. Ay Iqbayliyen akked Teqbayliyin, atan umedya. Ad d-iruḥ yiwen, ur yeɣri, ur yeẓri. Leqbayel, lejdud-nwen akk d inselmen. A Murad, tu peux le gérer, s'il te plaît. Nekkni nekker-d d inselmen. Tu peux le gérer, Murad. Tanemmirt. Ad d-iruḥ yiwen d aqbayli, mmi-s n wedrar. Lehdur, hḍer-d. Y a pas de, ak ǧǧeɣ awal, ad s-d-répondiḍ, mais mačči. Ur ttmeslayeɣ ara fell-ak a Ɛebdu. Ur ttmeslayeɣ ara fell-ak a Ɛebdu. Nemsefham. Kfiɣ akked-k awal, ur ttmeslayeɣ ara fell-ak. Donc, ay atma, ay Iqbayliyen akked Teqbayliyin. Ad d-iruḥ mmi-s n wedrar, d aqbayli, akken d ineslem, netta ur yeɣri, ur yeẓri. D acu yessewhamen, mačči d ayagi, ur yeɣri, ur yeẓri, yelha d wayen nniḍen, ur yelha ara d ddin-is. Acu yessewhamen, d acu yessewhamen s waṭas aṭas, ur yeɣri, ur yeẓri, yerna ma ad as-d-teldiḍ la caméra, ad iwali tesɛiḍ une bibliothèque, tiktabin, il saisit pas l'occasion, ur itemmeɣ ara di tegnit-nni ad as-yini tiens, a Mass Saɛdiw, waqil ass-agi ufiɣ-d anida ad d-greɣ isteqsiyen, ad yi-d-rren tiririt akken iwata, acimi ay d-ɣren s uberkan ɣef ucebḥan. Ala, xas walant wallen-is tiktabin, aberkan ɣef ucebḥan, toute une bibliothèque, mazal-it yeqqim di tseddart-nni ɣef wayeg i d-yuli. Atan wacu yessewhamen. Win akkenni ur neɣri, ur neẓri. Kfiɣ awal. Mais tesɛiḍ awal, t-id-tiniḍ a Ɛebdu, ruḥ, vas-y. Ad k-ǧǧeɣ la, isem-is, la parole. Ma tesɛiḍ, kkes le mute-nni i yiman-ik, kkes-it. Ma ur tessineḍ ara, kteb-iyi-d, ad k-t-id-kkseɣ. Akka i tselleḍ, allô? Akka i tselleɣ, oui, vas-y. Ihi, nniɣ-ak-d nekkini, zeɛma d cceɛbi, je suis pas un spécialiste dans la religion, neɣ tefka les choses, ad ɣreɣ ayen i iwulmen ad t-ɣreɣ, ayen i iwulmen ad t-issineɣ. D'accord. Tma kečč yebɣa ad tfehmeḍ belli tu as pris les bonnes choses i k-iɛeǧben, ama akken ad mačči les bonnes choses, mais lecɣal-agi, seqsi win i k-yehwan, ad k-yini ad ɣreɣ ayen Anisi s as-tenfeɛ kini, hada wa, la, la. Awa, mačči d imeslem kečč a Ɛebdu, axaṭer yenna-k, neɣra-tt akk di lakul, yenna-k: ماذا يجب الفعل بالقرآن؟ تطبيقه. La première chose ara tfetḥeḍ, ara Ih, تطبيق, acu tḥefḍeḍ? Ah, c'est pas, mačči d le restaurant ad teččeḍ l'entrecôte, ad teǧǧeḍ ẓrudya de côté. Non, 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 non. تطبيقه. Tura keččini, ma d-thedreḍ ɣef, par exemple, ɣef Abu Lahab-agi, par exemple. D-thedreḍ ɣef Abu Lahab. Acu s-tenfeɛ ki ma d-issina ɣef yiwen am Abu Lahab? Acu lfayda? Dayen, nettu Abu Lahab. A Murad, a Murad, Ṛebbi-k, Ṛebbi-k, Ṛebbi-nni s wacu tumneḍ, yefka-yas azal, imeslay fell-as, keččini d lɛebd ḍḍaɛif, ad teqqareḍ acu lfayda f Ṛebbi-k, Ṛebbi-nni s wacu tumneḍ, yefka-yas azal i Abu Lahab, ixdem-as tout un chapitre. Keččini s-yefki ara azal, s-yefki ara azal. Atan i tmest Abu Lahab. Lɛebd ḍḍaɛif i k-yecban, ad teqqareḍ ur ttmeslayeɣ ara ɣef Abu Lahab. Ṛebbi-nni s wacu tumneḍ, Allah-nni s wacu tumneḍ, yefka-yas azal, il lui a consacré tout un chapitre. Kečč ad teqqareḍ ur ttmeslayeɣ ara fell-as, acu lmeɛna ad mmeslayeɣ? Yefka-yas azal. Amek yefka-yas azal? A Murad, ma yella akka, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ tura. Tura ilaq ad nehder, ad nettemsefham, normal. Ur zmireɣ ad msefhameɣ akked lina, i bɣiɣ ad msefhameɣ akked ar tazwara. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. I bɣiɣ ad msefhameɣ akked-k, neɣ akka ad nruḥ kan s ttawil, acu, am akken i s-qqaren s teqbaylit, yeqqur uqerru-k. Têtu et obtus. Non, je suis pas têtu. Lukan têtu, ur k-ttselleɣ ara, ur k-ttaǧǧaɣ ara thedreḍ. Ldiɣ-ak-d carrément, ldiɣ-ak-d la caméra. Aql-ak ttselleɣ. Ad mesliɣ akked-k, aberkan ɣef ucebḥan. Mačči d ayen i d-iḥka. Aberkan. Tmesxiren fell-awen ccix n lǧameɛ. Tura. Non, tura hḍer-iyi-d. Mačči akka. Ccix n lǧameɛ. Ṣaḥ, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Ccix n lǧameɛ. Ccix n lǧameɛ ma k-d-ittmeslay, sli-d, kečč ay d-isellen. Ccix n lǧameɛ ma k-d-ittmeslay, keččini tessusumeḍ. Awal ur k-id-ittali ara. Axaṭer d ccix n lǧameɛ, d sidi-k i k-d-ittmeslayen. Ma yella d gma-k aqbayli i k-d-ittmeslayen, yeldi-yak-d la caméra, i k-d-imeslay s uberkan ɣef ucebḥan, mačči si lǧib-iw, tugiḍ-iyi. Tesɛiḍ acu ara d-tiniḍ. Ma yili d ccix n lǧameɛ, anda akken ad tberkeḍ aḍar, tagecrart am tfunast, netta sennig uqerru-k, ad ak-d-ittmeslay awal, awal d awezɣi ad k-id-yali. Yerna mi ara d-tekkrem akken teffɣem si lǧameɛ, ad tettaḥeyyeḍ, ad s-tiniḍ tanemmirt a sidi ccix. Ma yella d nekkini d gma-k aqbayli, d mmi-s n wedrar am keččini, bɣiɣ ad k-sfiqeɣ, bɣiɣ ad k-sfehmeɣ, bɣiɣ ad teẓreḍ acu yellan, ad iyi-d-tgezmeḍ awal, yerna tugiḍ, tugiḍ ad tesmeḥseḍ maḍi, maḍi, maḍi. Tura ay d-teqqareḍ ad nemmeslay, ad nemsefham. D kečč i yugin ɣer tazwara ad nemsefham, ay ameddakel. D kečč s timmad-ik i yugin ad nemsefham. Acimi? Nekk bɣiɣ ad nruḥ yiwet yiwet, kečč tugiḍ. D arwaten i yerwet walleɣ-ik. Iserwten lecyax n lǧameɛ, serwten-ak alleɣ-ik, d winna i tebɣiḍ, s wacu tebɣiḍ ad tmeslayeḍ akked-i, d aserwet. Nekkini ur bɣiɣ ara aserwet, bɣiɣ ad neddu yiwet yiwet i wakken Ɛebdu ad yissin s wacu i yumen. Alors, Abu Laheb, Allah-nni s wacu tumneḍ, ma bɣa ad tmeyyzeḍ cwiṭ, ma bɣa ad txemmeḍ cwiṭ i yimeslayen-ik, Abu Laheb-agi i terriḍ ur s-tefkiḍ ara, tugiḍ ad tmeslayeḍ fell-as, ur as-tefkiḍ ara azal, tura efk-as azal i wagi ak-d-ini. Allah! S wacu tumneḍ? Netta yefka-yas azal, ixdem-as-d tasuret. Keččini teqqareḍ ur yesɛi ara azal, ulac acimi ad meslayeɣ ɣef Abu Laheb, bac ad d-sfaydiɣ. Ṛebbi-k s timmad-is imeslay-d fell-as. Ay atmaten, surfet-iyi ma yella izad cwiṭ wawal, akkagi tikwal yettili cwiṭ wurrif, ma yella tḥulfaḍ iman-ik am akken ad tesḥassfeḍ fell-i, Ɛebdu, ttxil-k, ala. Bɣiɣ kan ad tfehmeḍ, imi kečč d aqbayli, nekk d aqbayli, bɣiɣ ad nemsefham. Mačči d tameḥqranit neɣ, alors ma yella izad wawal, surfet-iyi. Ulac ad ternuḍ ad t-id-tiniḍ a Ɛebdu? Axaṭer a Ɛebdu, wellah ar ak-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ma k-iqqaren, yenna-ak, yessextir-ik Ṣaḥiḥ Muslim neɣ Ṣaḥiḥ Lbuxari, tenniḍ-as yezmer lḥal ad yili ttuḥerfen. Umbeɛd atan nekk jebdeɣ-ak-d awal Ṛebbi, i d-teqqareḍ, isem-is, ccrab-nni la datun, ur iskaray ara, d aẓidan, yettma ma tuɣal ma nexdem un bilan f wayen i nehḍer yid-k, icebba-yi-d Ṛebbi, nekkni d imselmen, kečči d lkafer. Axaṭer tnekreḍ Ṣaḥiḥ Lbuxari, tnekreḍ Ṣaḥiḥ Muslim. Lqur'an tḥerfeḍ-t. Ini-k ccrab, kečč tebɣiḍ ad terreḍ d le jus. Makken ad twaliɣ, tfelqeḍ akk ddunit di live-agi, ya ḥbib. Wellah, sérieusement i d-heddreɣ. D kečč i ikefren le plus akk dagi. Tu as renié le Bukhari, Muslim, même le Coran tseddaḍ. Wet ɣef leɛqel-ik cwiya akkagi, Zahra. Aql-ik-id tmutiḍ, hein, pour information. Nekkini, icebba-yi-d Rebbi, sɛiɣ les chances ad tt-id-awiɣ deg wasif-nni n ccrab, sɛiɣ les chances xir-ik. Am akken i d-tenniḍ akka, axaṭer tewteḍ deg wawal n Rebbi, sebḥanu, ma d-teqqareḍ akkenni, Rebbi ara. Semmeḥ-iyi a ḥbib, semmeḥ-iyi. Ur teqqar ara nekkini d ineslem xir-ik, neɣ aṭas ad tafeḍ tura kan, ad tafeḍ ur ttpratikin, c'est des musulmans non pratiquants, ad tafeḍ xir les pratiquants. Mais on généralise ara. Mačči lmeɛna-is, je juge personne nekkini. Ad k-d-rnuɣ un autre truc ridicule. Tura, ur ẓriɣ ma tleḥqeḍ live-nni ɣef tazwara. La nettqeṣṣir akkagi s teḍsa. Nniɣ-as i ugawa, nniɣ-as nekki ugadeɣ timeslemt, ad taɣ à l'âge de 20 ans. Umbeɛd ad neẓẓal 50 sna, nettat teẓẓal, neẓẓal akkenni, d imselmen i sin, neẓẓul nnefṣ lqern, nxeddem ḥaca ayen yelhan, ad nekcem ar lǧennet-agi. Et le problème, c'est que di lǧennet, ak-yeqqar, ak-d-yawi 72 n tlawin, yerna ak-qqaren tulawin-nni, am ak-qqaren, mi twalaḍ yiwet, ad zenqent wallen-ik. Tsemma ḥur lɛayn-nni, c'est des créatures merveilleuses, ack-itent, ur zmireḍ ara, yeɛni, c'est le top. D'accord, nekk atan jazani Allahu xayran, yefka-yi-d 72-agi, s ibarek Rebbi, amek i qqaren, s ibarek i netta, mačči s ibarek. 72, aqas neɛteḍ bac ad tt-id-tawi 72. Yiwet i ddunit ur s-nezmir ara, ad d-nawi 72 i lǧennet. Justement, mais nekkini, maɛlic, le problème, a xuya, 72, c'est bien, a sidi. Bṣeḥ tameṭṭut-nni i yeẓẓullen yid-i 50 sna, d acu ara texdem di lǧennet? Est-ce que ad s-d-yawi 70 yergazen, neɣ ad teqqim ad tesbuḥruy, neɣ acu ara texdem? Ad texdem tamtunt, neɣ? Anta tagi? Tameṭṭut-nni i yeẓẓu, tameṭṭut-iw di ddunit, tin i yeẓẓu. Tin, nnan-ak ad tili c'est une reine ɣef tidin. Amek? C'est une reine, ccɣel, nettat ad icebḥen kter-nsent, tilawin n ddunit ad ikecmen ar lǧennet. Ma tecbeḥ xir-nsent, acuɣer ay d-yefk 72? I ma tebɣiḍ ad tawiḍ 72. Asma, ẓid d acu, ẓid d acu. Akken tettawi ara. T'es obligé, t'es pas obligé ad tawiḍ. Ẓid d acu 72, ẓid twaḍ lkarni ma iruḥ ar Xruba. Sin lkiran am wigad-nni. Ad tqableḍ. Mi lǧennet, ẓid acu ur tefhim ara, lǧennet-agi, mačči am leḥwayeǧ n ddunit i nezmer ad d-nimajini. Déjà, sfehmi-yi-d tameṭṭut-nni d acu ara texdem, nekkini ma qqimeɣ akked 72 tlawin. Qu'est-ce qu'elle va, acuɣer nekkini yefka-yi-d 72? 72, nnan-ak ad k-imudd Rebbi lqewwa, mačči ma ddunit-agi. Maca f lsaks ak heddreɣ, ak heddreɣ ɣef tmeṭṭut, ɣef nekkini dayen ḥciɣ-tt. Nekkini ḥciɣ-tt, ma k-yeqqaren si ljackpot, dayen. Tefra. Ur ak-ttkayeɣ ara ɣef yiman-iw. Ad ttxemmimeɣ ɣef tmeṭṭut-nni ḥemmleɣ, ɣef tmeṭṭut-nni akked umi ẓẓulleɣ, tin i d-isekren arraw-iw, tinna akked umi ɛetbeɣ, tinna i iluwan asmi yuḍneɣ. Anda ad d-teggri di lǧennet-nni, amek, qu'est-ce qu'elle va faire? D acu ad texdem? Ad tesbuḥruy neɣ ad tecɛel avukiḍ? Ala, ad tili comme une reine. Mi k-yehwa, ad truḥeḍ ɣur-s, melmi k-yehwa. Ça fait 73 couleurs, ça fait 72 plus 1. Non, ad textareḍ. Ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ deg tmeṭṭut-agi weḥd-s, ad textareḍ. Ma tebɣiḍ ara, Acuɣer axtireɣ? Nekkini ḥwaǧeɣ tameṭṭut-nni. Acuɣer Rebbi-agi ur d-yektib ara? Sefhem-iyi-d kan, acuɣer Rebbi-agi di Lqur'an ur d-yektib ara, tu vas vivre, ad tɛiceḍ yakk d tmeṭṭut-nni tḥemmleḍ, ur tettnaɣem, ur walu, Teẓriḍ di ddunit-agi, xir wa ɛla xir, ur yettili wugur, ad k-tt-id-yerr d tajdiṭ, xas tuɣal d tamɣart, ad tt-id-yerr jeune. Bien sûr, ad tt-id-yerr jeune, bien sûr. Bien sûr, ad tt-id-yerr jeune. Asma, 72-nni rcem ad ronda. Ansi d-kkant, d acu axemma yessent, ur ẓriɣ ara, ça te perturbe pas cwiya la logique-inek? Ilaq ad tuɣaleḍ, ilaq ad nuɣal deffir ciṭṭaḥ, bac ad nefhem. على حسب ظنك لا يوجد خلل تقني dans l'histoire-agi. Non, ilaq ad nefhem tura. Tura nekkni ilaq ad nuɣal cwiya ar deffir, l'histoire. Zik tilawin akka amek i ttɛicin. Parce que ur nezmir ara tura, ibeddel lḥal. Ibeddel zzman, ibeddel, tfehmeḍ. Zik tilawin ttaɣen-tent-id. Ccɣel lǧawari, tfehmeḍ. Yiwen yezmer ad yesɛu rebɛa, 20, akken i s-yehwa. Leḥsab tezmert-is, ad d-yawi lǧawari-agi. I tameṭṭut ur tesɛi ara tazmert? Amek ur tesɛi ara tazmert? Ad d-teqqareḍ ɛla ḥsab tazmert-is. Déjà, nnbi ur yesɛi ara tazmert. Nnbi anta i t-ileqḍen? Anta i t-ileqḍen? Ila d acumar, nnbi-agi. Yekteb belli d Xadiǧa bint Xuwaylid i s-yefkan ras lmal s wacu i yuɣal d lḥaǧa, ila d acumar. Llant tikkad yesɛan cci. Ih, déjà, à l'origine, nnbi-agi, facu neqqar, ṣaḥa, ṣaḥa, ih. Bac ad k-tkemmel ɣef wawal-ik, fehmeɣ-k-id très bien. Fehmeɣ-k-id très bien. Tura bac ad netbeɛ scientifiquement acu d-yenna le Coran, akka bac ad nefhem. Ayɣer argaz yezmer ad yaɣ rebɛa, mačči tameṭṭut tezmir ad taɣ rebɛa? Ayɣer? Ay ameddakel, Abdu, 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 ẓiḍ anwa d Murad. Murad, lɛezza-s ma yaf yiwen akka am keččini ad t-ixerref. Alors tura ma bɣiḍ ad tṣubbeḍ, ku bɣiḍ ad ḥeḍreɣ ad ttaḍsan fell-ak yemdanen, a gma ɛzizen, Murad d lɛezza-s ma yaf yiwen akkagi d aɛerjun n ttmer am keččini, ad t-ixerref. Semḥ-iyi, nehder scientifiquement, nehder scientifiquement parlant. Sel-iyi-d Abdu, Murad yewwi-d ass-is, d axeddam deg yiḍ, d chauffeur de taxi, yekfa-d ass-is, tura yetxelwa yis-k dagi, hana di les commentaires ttaḍsan fell-ak Yeqbayliyen akked Teqbayliyin, ur bɣiɣ ara ad ḥeḍreɣ i wayagi, ttxil-k a gma ɛzizen, ruḥ ad tṣubbeḍ, ruḥ ad k-yan Rebbi di ccɣel-ik. A Murad, tixer-as i wergaz a Murad. I tura a Murad, la catastrophe-agi, ruḥ a gma ɛzizen d ubrid-ik, akka i ttxerrif Murad, yufa-k am uɛerjun n ttmer, am lexrif, lexrif xerfayen, ass-a zinna wuccen. Ruḥ a gma ɛzizen, ass-ik d ameggaz, ruḥ ad telhiḍ d laẓ n warraw-ik. A Murad, tefkiḍ afus. D aqbayli am kečč a Murad, ad tsetḥiḍ cwiṭ. Allah, ad tesbehdleḍ yakk ay agawa. Ad k-sbehdleɣ axaṭer d aqbayli, tefkiḍ afus deg-s. Kkat cwiṭ awal i Ḥamid Ssaɛqa, si ṣṣbeḥ i yettraǧu. A Ḥamid, atan wawal ɣur-k, atan wawal ɣur-k. Azul fell-awen. Azul. Azul fell-awen. Salam ɛlikum. Ansuf yes-k a Ḥamid, azul. Amek tettilim? Ça va? Labas? Ça va. Alhamdulillah. Bon, j'ai pas bien compris le sujet, c'est quoi? Ǧennet Muḥemmed. Ǧennet Muḥemmed. Oui. Tura cuf a gma. Ayen i d-qqaren deg ssunna-nsen, c'est la catastrophe. Tella. Mais ayen d-yenna Rebbi, c'est autre chose. Parce que, qu'est-ce qu'il est, c'est-à-dire, amek i fehmen nutni. Comment qu'ils ont comparé le Coran u akked ayen i d-yenna Rebbi, la réalité, le Coran, c'est l'incomparable. Yettma keččini Qur'an, keččini Qur'ani, quoi. Keččini Qur'an. Leɛnaya-k a gma-tneɣ, xellina ma nɛeǧǧa-neɣ seg Qur'an-nni-nneɣ. Nekk la k-d-qqareɣ à ce que je crois. Mais c'est la définition i d-tefkiḍ a gma, je t'attaque pas. Semḥ-iyi. Semḥ-iyi. Ad teqqareḍ ayen i d-sfehmen nitni, c'est lfesti, ayen i d-yenna Rebbi d lḥaǧa. Semma keččini Qur'ani. Ḥseb-itt amek i k-yehwa. Eh, voilà. Oh, là, on peut, y a pas de souci. Voilà. C'est le Coran, y a pas de problème. Nniɣ-ak. Justement, nekkini lliɣ heddreɣ ɣef Lqur'an, justement. وجنات تجري من تحتها أنهار من الخمور لذة للشاربين. Wagi yeqqar lxamer-nni yellan di lǧenna, c'est du jus de raisin, ḥlaw, yerna sskeṛ, uẓar, ccɣel, waqila yesɛa même la vitamine C. Yettak-d lqewwa, j'ai pas compris. Siɛqa. Ayen i d-yenna Rebbi di Lkuran, nniɣ-ak ça se diffère wayen i d-qqaren nutni. Eh, d'accord. لذة للشاربين, yerna même lǧennet, le paradis en lui-même, فيها, acu deg-s? ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر ببال بشر. Il y a des choses, jamais neẓra-ten, jamais nesla yes-sen, jamais tusa-d deg wallaɣ n bnadem. Autre chose, comment qu'il explique nutni? D'ailleurs, soi-disant ičumar-agi, déjà nitni qqaren-ak-d nekkni ḥna lferqa naǧiya. Akka neɣ ala? Akka i d-qqaren i leǧwameɛ. Voilà. Autre chose, ayen i d-yenna Rebbi deg lxemr. Rebbi subḥanu, yenna-k: إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من أعمال الشيطان فاجتنبوه. Acuɣer ad t-yawi lǧennet ihi, puisque d cciṭan? Acuɣer ad t-afeɣ di lǧennet? Rebbi-agi yewwi-yi-d lḥaǧa n cciṭan di lǧennet. Asif n ccrab. Rju k-d-sfehmeɣ acu. Sefhem-iyi-d, wagi d Rebbi. Xaṭer lversi-agi, semḥ-iyi a Ḥamid. Muti kan iman-ik parce que tu as un petit retour. Pourquoi j'insiste ? Pourquoi j'insiste sur ce verset ? Xaṭer lversi-agi, ما تجيبليش تحكي لي دينا مدنية، سنية، أسباب النزول، le contexte, ouais. C'est une promesse de Dieu aux musulmans. ثابت من ثوابت القرآن. تمام. Ulac, tu ma teḥwaǧeḍ ara ad teɣreḍ bac plus, je sais pas quoi, neɣ ad tiliḍ d l'imam, neɣ d, fehmen-t-id akk, lɣaci akk fehmen-t. Di lǧennet-agi yella ḥaca ayen yelhan. Donc ccrab, puisque yella, donc yelha. Neɣ diri-t. Il faut déjà se décider. Deuxième question, nekkini ak-qqareɣ ẓẓulleɣ yakk d tmeṭṭut, ḥemmleɣ-tt. Sɛiɣ 50 sna i ttẓallaɣ yid-s, nxeddem lxir, nettṣeddiq, nettruḥ ar lǧamuɛa, ayen at wahi, nemmut i sin. Yeɣli-d fell-aɣ lḥiḍ, nemmut i sin. Newweḍ ar lǧennet, acuɣer nekk ad sɛuɣ 72 n tlawin, tameṭṭut-nni d acu ad texdem, i nettat qu'est-ce qu'elle a ? Yaxi لا فرق بين عربي وأعجمي إلا بالتقوى. Atan ttaqwa-nni nexdem-it toute notre vie. 50 sna i nettẓalla ensemble. Amek nekk ay d-yefk 72, nettat ad truḥ beḥri? Truḥ d Oui, semḥ-iyi. Il y a pas un problème quelque part di l'affaire-agi n ccrab, yak l'affaire-agi. En plus de, je sais pas. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Cuf, ccrab yenna-yak, واجتنبوه. واش تجتنب الرجس. Tura ma ak-d-yini ad txedmeḍ une statue à quelqu'un. Yak akka? Par exemple. Hini qqaren-ak d leḥram. Maɛlic. Acu deg-s d leḥram? Si ma yella tɛebdeḍ, ma tgiḍ un monument, rrijs-nni, c'est-à-dire la chose qui, le mal. Le mal, c'est ma yella wadin ad terreḍ un dieu. Ah, tu veux dire que ccrab-agi yelha, mais à petite quantité, c'est ça? Wa rrijs, rrijs, ça veut dire tu évites akken ad tcekkreḍ. En plus bref, en plus bref, ce que tu veux m'expliquer, ce que tu veux m'expliquer, amek i qqaren, tout abus devient poison. Ma tketreḍ lḥaǧa tettuɣal d poison, c'est ça? Voilà. Ih, fayen i yegzem awal, yeɛni, mačči. Parce que ayɣer, semḥ-iyi, deg lḥaǧa, fi aya waḥda uxra, acu d-iqqar Rebbi subḥanahu? Yeqqar fi meɛna l'aya, ma yella win i tt-iḥefḍen, ad tt-id-yesmekti. Yeqqar-ak faḍil, lɛinab, d ttmer, les dattes, تتخذونه سكرا. Hna, deg l'aya-yi, c'est autre chose. Nihni, non. Ad k-d-yawi yenna-d, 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 mais sans aucune preuve belli yenna-d. Tfehmeḍ? Donc, ccrab d leḥlal ihi, même dagi. Donc, ccrab mačči d leḥram, même di ddunit. C'est ce que tu veux m'expliquer. Oui, بشهادة ربي سبحانه. Donc, ah, ok, d'accord. Ouais, bah oui, je respecte. أنا نقول الرجس، الرجس، الرجس. Tura semḥ-iyi, ama ad d-iruḥ yiwen, yak, ad ak-d-yawi ssunna-nni-nsen, ama ccuyux-ayi n lǧameɛ, ad yebdu ak-d-yini, Ṛṛasul faqir, Ṛebbi yebɣi lfuqara, awi-yi-d ansi Ṛebbi subḥanu yebɣi lfuqara deg Lqur'an, ulac. Awi-yi-d Ṛebbi subḥanu acu i d-yenna deg Lqur'an. Cuf, yejmeɛ-d les quatre nations. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا أولئك لهم جزاؤهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Yeɛni win i yumnen s Ṛebbi, le dernier jour, اليوم الآخر, yexdem lxir, ulac tugdi fell-as. D'accord. Wellah, nekkini ma wagi d l'islam, ben, isem-is, je suis musulman, ihi ula d nekk. Ah, tu vois, ça ne nqeṣṣer même pas 5 minutes, 10 minutes. Ah, y a pas de problème. Hein? Yak akka, mon frère. Voilà. Parce que nutni, semḥ-iyi, i l'affaire-nni n tlawin, amek ay tt-id-tefruḍ tinna, dɣa azekka ad réserver, ad ruḥeɣ nekk. Cuf, tagi nekk ak-d-iniɣ. حور عين وحور عين, tayi, ma ak-d-iniɣ, علمها عند ربي. Ur zmireɣ ara, je vais t'expliquer. Ah, ḥur lɛin, sfehmen-tt-id, ḥur lɛin, ccɣel tga ccɣel n Pamela Anderson, d les talents. Semḥ-iyi, hadi, nekk pour moi, c'est des promesses qui a promis Rebbi subḥanu i lɛibad lmumnin, lɛibad yelhan, les gens qui n'ont pas fait du mal dans leur société. Yak akka neɣ ala? Ya gma, le problème, ur tefhimeḍ ara. Parce que keččini daɣen, tu es en train de me répondre, ay tettrépondiḍ am Ɛebdu. Le problème mačči d nekk. Ah, nekkini xebzeɣ-tt, dayen, yefka-yi-d 72, aql-i le jackpot, y a pas de problème. Ak qqareɣ nekk ad ttxemmimeɣ ɣef tmeṭṭut-nni ḥemmleɣ, qu'elle devient quoi dans l'histoire? Ad teqqim ɣur-k. Parce qu'elle a fait autant de bien que j'ai fait nekkini. Ayen i xedmeɣ nekkini yelha, texdem-it, tṣeddeq ula d nettat, teẓẓul ula d nettat, donc kif kif-aɣ, newweḍ kif kif. Bien sûr. Ssayi'at i tesɛa, kif kif yid-i, neɣ balak tesɛa kter i ssayi'at, nekkini sɛiɣ lḥasanat-nni majoritaire, 51 49, nettat tesɛa 75 25, 75 lḥasanat, 25 n ssayi'at. Mais nekkini, au final, je vais avoir 72 femmes extraordinaires qu'on peut même pas imaginer s leɛqel-agi n tura, ma k-id-tfehmeḍ, لا يتصوره العقل. Et nettat, dans l'histoire, qu'est-ce qu'elle devient après? Femme de ménage, neɣ ad tesbuḥru. C'est ta femme, ad teqqim yid-k, semḥ-iyi. Cuf, ad k-d-iniɣ, dayi, ils ont mal interprété le Coran. Je vais dire comment. Déjà, matalan, deg tadina n rebɛa. Rebɛa n tilawin. Ils l'ont mal interprété. Ah, la ttruḥu yakk n rebɛa di leɛnaya-k. Parce que sinon, on va séparer. Bɣiɣ kan teqqim ɣer tagi 72 0. L'objectif-inek. Ah, 4 à 0-nni, 4 à 0-nni, il est moins grave que 72 0. Nekkini, mi nekfa ara 72 à 0 yagi, mbeɛd ad nuɣal ar 4 à 0. Oui. Yani, c'est le nombre. Parce que 72, c'est beaucoup plus grave. Ṣaḥ. Nniɣ-ak, cuf, ces choses-là, comment qu'il explique nutni, déjà, ulac 70 ay deg le Coran. Ah bon? Ah oui. D'accord. Yenna-k ḥurun ɛin, acḥal? 70, 1 million, yiwet, snat, nnefs, personne ne le sait. Ça fait illimité en plus de ça. C'est plus grave. Eh, eh. Tfehmeḍ? Nniɣ-ak, mi k-d-nniɣ la sunna-yi. Tayi rran-tt nutni, lukan ad teɣreḍ Lbuxari-nni-nsen d wiyaḍ-nni, wellah, a mmi-s tmurt, ma yella ar lbak bla tettaḍeḍ. Ha? Ad tuɣaleḍ tekkseḍ leḥwayeǧ-nni, tettlaḥuḍ deg ubrid, tettsuɣuḍ pour rien du tout. La chose qui ne correspond pas ni la réalité, ni à beaucoup de choses. Mais quelque part, ki d-steqsiɣ a gma, quelque part, cette histoire de 72. Bon, ḥur lɛin-agi tella, ya axi. Tella, c'est une promesse aussi. Semḥ-iyi, c'est une promesse, yenna-yak Rebbi, wa ḥur lɛin. Eh, wa ḥur lɛin, ok. 100, neɣ 200, neɣ yiwet, neɣ d tameṭṭut-nnek, ma yella txedmem lxir, vous avez gagné le paradis. Il va lui changer ça, parce que c'est le créateur, sa physionomie, ad tt-yerr lḥaǧa tayeḍ, هذه علمها عند الله. Tfehmeḍ? Ma yella akken. Acu ur s-d-yewwi ara yiwen n bogos i nettat aussi? Ah, jamais. Parce que c'est ta femme. Eh ben, nekkini, je suis son mari. Acuɣer nekk ay d-yawi yiwet tecbeḥ, nettat ur s-d-yettawi ara yiwen, nekk ay d-yawi Pamela Anderson, nettat ur s-d-yettawi ara Brad Pitt? Voilà. Semḥ-iyi, d'après Zemreɣ ad k-d-répondre ɣef la question-agi. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. D'après leur dire nutni. Les dires-nsen, ayen i d-qqaren nutni, ayen i d-ttmeslayen nutni. Arǧu wala acu ad d-yini Ḥamid di leɛnaya-k, Ɛebdu, axaṭer d amussnaw. Tfeḍḍel. Oh, bah, ruḥ ad k-tkemmel, semḥ-iyi kan a Ḥamidu, c'est pas, ruḥ ad k-tkemmel tina, ɣef akka d-thedreḍ akka keččini, ayɣer la femme ur tezmir ad tezweǧ sin yergazen, argaz yezmer ad yezweǧ rebɛa. Mais dinna d lǧennet, ça y est. Même Non, nehder scientifiquement, scientifiquement, scientifiquement. D acu découvert dernièrement, neɣ zéro? Ah, mačči d scientifique, c'est pire que ça. Nehder logiquement, العدل، العدل، المساواة بين المسلمين. لا إيه، ومن بعد ad nuɣal ar tina, ad nuɣal ar tina, lɛadl-nni irkel. لا فرق بين عربي أو أعجمي إلا La, nessexlaḍ ara, nruḥ s ttawil, tura nruḥ s ttawil. Il n'y a pas de différence. Ayɣer, ruḥ, ini-d ayɣer tameṭṭut ma tezweǧ ad tebru, ilaq ad teqqim nnafsa, as-qqaren, lɛidda-nni-ines, 3 قروء. 3 mois waqil. Trois cycles. D'ailleurs, Charlemagne, akka heddren akk fell-as, teqqim ssmana tɛiwed zzwaǧ, ça se fait pas. Ayɣer keččini ilaq ad teqqim, keččini, Parce que une période bac ad tɛiwed zzwaǧ, ayɣer? لا يوجد، لا يوجد، isem-is, tma le truc-agi, amek i qqaren di l'informatique, c'est un truc obsolète tura, dayen. Ipérimé, ayen d-qqareḍ akkagi 3 قروء, ipérimé. Non, ad d-hedreɣ scientifiquement, ayɣer? Justement, ad d-hedreɣ, sli-d, sli-d, ad d-hedreɣ justement, très scientifiquement. Parce que une femme tura, yewweḍ scientifiquement, f ayagi fac ad d-hedreḍ, la science telḥeq à un degré où tu n'as pas besoin ad terǧuḍ 3 mois bac ad teẓreḍ si tu es enceinte neɣ ala. Ok? Tu le fais au bout Mačči enceinte kan, nnan-ak déjà lmani, aman n urgaz ma ad yexleḍ i le vagin n urgaz wayeḍnin, il va créer, parce que le vagin, yesɛa comme une mémoire. Tfehmeḍ? Donc, il va créer des maladies. Amek yesɛa comme une mémoire? D la clé USB. Yesɛa une mémoire, le vagin n tmeṭṭut. D iceffu f umezwaru. Bac ad tettu, tenna-yak, le minimum, 3 mois waqil, neɣ acḥal akka. Subḥan Allah. Taki teẓriḍ ara taki. Ruḥ cliquer, vas-y, sur Google, tḥewseḍ, xdem les recherches, ad tfehmeḍ. Eh, safi, win iceffu, win nesɛa nekkni, iceffu neɣ ala? Non, nekkni, ulac la mémoire. Dégage, yettiri, ur yejmeɛ ara, tfehmeḍ. Keččini ad tettiri. Xerber kikartu. Non, nehder sérieux. Keččini ad tettiriḍ, neɣ ad tjemɛeḍ. Nettat ad tejmeɛ, il va garder la, tfehmeḍ. Ok, d'accord, d'accord. Nehder scientifiquement parlant, nsexdem leɛqel-nneɣ, tfehmeḍ. Ur nettruḥu ara qalu, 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 nehder nettemsefham. Ah, non, non, wellah, nekk aṭas i d-ḥefḍeɣ sɣur-wen, isem-is, yeɛni, aṭas i d-ḥefḍeɣ. Eh, voilà, nekkni d nusyar nufa-d kan akka lḥaǧa numen-iyi, ilaq ad nḥewwes, ad nḥewwes ad nefhem. Ah, ouais, ouais. Taki d tamezwarut. Et donc, tella lɛidda di lǧennet aussi, bon, amek? Écoute, mon frère, اسمح-iyi. Ah, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Je vais t'expliquer ça. Je vais t'expliquer ça. شوف, on parle dans ce sujet. اسمح-iyi, la dernière, c'est une étude récemment. Je vais te dire, la science, aniɣer tewweḍ. Premièrement, les agressions des femmes. Quand une femme agressée, deg l'ADN-nnes, l'agression-nni ad teqqim, u ad d-teffeɣ deg warraw-is sur trois générations. Non, ça c'est vers l'homme aussi. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, aql-i tura ad d-aseɣ ɣur-k. Mbeɛd ad k-d-awḍeɣ. Ça y est, il faut la voir, c'était, donc, ça fait 2 ans, 3 ans, au pire des cas, c'est en Suisse, un laboratoire suisse. Deux, lɛidda n lmer'a tella. Arǧu, arǧu, s leɛqel, Ḥamid, arǧu, s leɛqel, Ḥamid, si leɛnaya-k, ad k-id-gezmeɣ dqiqa kan. Parce que là, tu dis un truc, amek i qqaren, comme quoi c'est une étude, or que l'étude, tu ne l'as pas lue, semmeḥ-iyi, hein. Hein? L'étude dont tu parles, Ah ouais, ils l'ont publié, ils l'ont publié. Semmeḥ-iyi, mon frère. Je m'excuse, mon frère. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Sli-d ad k-sfehmeɣ kan, balak, s'il te plaît. Alors, l'étude dont tu parles, qu'est-ce qu'elle a prouvé? Elle a prouvé que un être, quel que soit, soit d argaz neɣ d tameṭṭut, quand il subit un traumatisme dans son enfance, un traumatisme, que ça soit physique ou psychologique, ce traumatisme-là va se transmettre à son enfant à travers son ADN. Il va s'imprimer, il va s'imprimer sur son code génétique. Donc, la personne, quand elle va se multiplier, que ça soit d argaz, évidemment, à travers son spermatozoïde, neɣ tameṭṭut, voilà, ils vont fabriquer, tameṭṭut-nni ad texdem une ovule, isem-is, c'est le traumatisme-nni imprimé dans son ADN, argaz-nni daɣen, donc, ce n'est pas que la femme. Vraiment, un traumatisme, oui, il a été prouvé qu'il se transmet d'une manière génétique. Mais c'est pas que la femme, akken i d-nniɣ. Et c'est pas le vagin qui a une mémoire, mačči d Macintosh neɣ d Apple. Tura ad k-d-sfehmeɣ comment que ça y est. Ma yella tameṭṭut, par exemple, tebra suite à des agressions et tout ça. Yak akka. Tadin, 3 mois, elle peut refaire son mariage. Parce que l'empreinte n urgaz tettɣima, c'est l'empreinte. Tfehmeḍ? Voilà. Autre chose. Ça fait nezmer ad nexdem sa carte d'identité wagi. Non, wallah, xas chercher, c'est les dernières découvertes scientifiques, hein. Ah, ça, c'est les empreintes. Cfu. Les empreintes. Cfu. Semḥ-iyi, ad kemmleɣ, ad kemmleɣ. Ma yella argaz-ayi yemmut, là, c'est grave. Parce que yexdem, ɛacen dans une belle vie, c'est-à-dire sans problème, sans agression, sans tout ça. Wadin, c'est 120 jours, 4 mois. Ayɣer? Parce que l'empreinte-nni, et c'est prouvé scientifique, l'empreinte-nni ad truḥ après 4 mois. Ad teqqim à 99%. Ça veut dire. A Ḥamid, ɛni ccɣel yecba-k-d Rebbi d papier carbone, Mami. Ḥess-d, ḥess-d, ḥess-d. Acu la k-d-qqareɣ, c'est pas moi qui l'a dit. D'accord, vas-y. C'est intéressant. C'est prouvé scientifiquement. Ad nuɣal, par exemple, le premier-nni, le divorce. Tfehmeḍ? Le divorce, ça y est. Ad iruḥ ad k-d-yini tella teṭṭelqat. Yak akka? Ruḥ, briɣ-am, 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 mbeɛd tebra. Mais c'est faux. Ayen i d-yenna Rebbi, le Coran, c'est faux. C'est pas ça. Yenna-yak, le divorce, c'est en deux étapes. Tfehmem? En deux étapes, mačči briɣ-am. Mbeɛd, ça veut dire que tu n'es d'abord bnadem complet, pour un petit mot de quatre ou cinq lettres, mbeɛd tu as réglé le problème. Ah, jamais. Et c'est pas comme ça. Acuɣer? يتربصن، يتربصن في بيوتهن أربعة أشهر. ومن بعد، la deuxième étape، يمكثن في بيوتهن ثلاثة قروء. Ḥess tura, je vais t'expliquer acu. Ça veut dire, ma yella akken ad tebruḍ i tmeṭṭut s wayen i d-yenna Rebbi, le Créateur, Oui. La loi divine, il te faut 7 mois. Comment? Je dirais, mais il a vraiment, t'as pas besoin de cette femme. Nettat, elle a pas besoin de toi. Ad teqqimem deg yiwen n uxxam pendant 4 mois. Ur tettmusuḍ, vous resterez ensemble. Iwacu? Zeɛma c'est un test bac ad yvérifier ma iḥemmel, mazal iḥemmel-itt neɣ ala, neɣ il est tenté. Voilà. La tentation. Ok. Umbeɛd, voilà. Ama ils font 4 mois, tu as passé l'examen-inek. Yelha, les deux, ad tuɣal ad teqqim ثلاثة قروء. Ça veut dire tlat ḥayḍat. Tfehmeḍ? Lɛada-nni. Yeɛni. Umbeɛd, ama ad tekfu la troisième, ça veut dire, vous avez passé le test. Donc, à partir de là, ad tebru. Ad tmebru. Voilà. Mais ay d-yenna nihni, ad d-tawiḍ yiwen, une femme. Ad d-tawiḍ bnadem, mačči d lḥiwan. Amek i xeddmen yid-sen tura? Salin rebɛa. Yenna-yak ma yella tiwiḍ-id, ma yella tesɛa igujilen akken ad ten-tṛebbiḍ, ad tethellaḍ deg-sen. Mačči keččini d amɣar de 70 ans, ruḥ awi-d yiwet 18 ans juste pour tes besoins. D acu? Tfehmeḍ? Semḥet ay atmaten. Ayen i d-yenna Rebbi, wayen i d-qqaren nutni, c'est tout à fait différent. Bah netfahmu. Neɣra Lqur'an, neẓra acu yellan, mais ayen i d-qqaren nihni, ma kac menha. Cuf, semḥ-iyi, wac d-yenna? Qqaren-ak-d, par exemple, Ṛṛasul faqir. Nefka kan des échos. Baba, d'après leur dire, baba c'était un commerçant. Iwret-it, parce que l'enfant unique. Ɛemmi-s yeǧǧa-yas-t. C'est une personnalité, elle avait de l'argent. Khadija, radiyallahu anha, c'est une millionnaire. Yak akka neɣ ala? Ouais, ça veut dire, voilà. Ma yella wayi, bnadem-ayi, yuɣal yerbiṭu lḥaǧaru ɛla baṭnihi, seg laẓ, c'est que mačči d nnbi. D ass-agi, deg-s lixtilaf n lɛulama, ma yella ɣani neɣ faqir. Asma, asma, asma. C'est pas la question. Rebbi subḥanu, tura, fi lixtilaf, huma, semḥ-iyi, qqaren-ak ṛeḥma. Lixtilaf niqma, mačči ṛeḥma. Bicahadat Rebbi tabaraka wa taɛala. فاختلف. لا، tura nekkni. اسمح لي. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. الاختلاف ماشي رحمة. سمحي باه نتفاهموا. ما كاش فيها الاختلاف رحمة. الاختلاف شر ومشاكل، و la preuve la société musulmane. سمحي كان يا حبيب، sauter complètement le sujet. شوف، إيه. Neṭṭef yiwen n sujet bac ad parce que il est vaste le sujet kan ddin, akk ad tkecmeḍ, il est vaste, bien sûr. Teffɣeḍ ara, teffɣeḍ ara. Mais lmufid, ma nehder lmufid, acu lmufid tura? Lmufid, semḥ-iyi. Lmufid, ça y est, Rasul faqir, mets-la de côté. Voilà. Par preuve. Par preuve. Est-ce que, arǧu, ki testeqsiḍ, la première fois i yexdem, la première fois i yexdem ar Xadiǧa, neɣ ala? Parce qu'il y a aucune trace qu'il a travaillé avant. Inak yettɣimi kan, iɛezzel iman-is di lɣar-nni, yettxemmim, lxelwa, yettruḥu ɣer ɣar Ḥira. Il y a pas de preuve, ça y est. Semḥ-iyi, il y a pas de preuve seg le Coran. Il y a pas de preuve. Tibɛa la preuve-agi, nekk ma walaɣ ara s wallen-iw, ihi ur yettexiste ara yakk, donc ulac-it ihi. Il y a pas, semḥ-iyi, il y a pas de preuve. Azul fell-awen a Murad. Azul. Azul. J'ai une question, kan a Murad, j'ai une question, ad twaliḍ yetsemma tmesxer n Leqbayel ɣef l'islam. J'ai une seule question. Une question, ad nwali akka tellam dagi acḥal yid-neɣ? 200 personnes. Ad twalim tmesxir n Leqbayel, heddren ur ssinen ara akken i k-yenna ugawa. Di sin yid-wen azul fell-awen ay inselmen, nekk mačči d inselmen. Ma tsurfem-iyi sɛiɣ asteqsi. D acu-t? Ad ken-ssutreɣ asteqsi-agi s taɛrabt, ma s teqbaylit neqqar ad k-ssutreɣ. Très bien. Slet-iyi-d mliḥ ttxil-wat. Yak ad teqqarem belli isem-is Buxari, Muslim, sliɣ-d i wannect-agi am akken akka d tikellax. Yettsemma acu i d ṣṣeḥ d l'islam. Est-ce que jusqu'à là ṣṣeḥ belli d l'islam, ad nerr de côté, ama d Muslim, ama d Buxari. Est-ce que nous sommes d'accord, akka tellam dagi? Très bien. D'accord. Ad k-id-steqsaɣ, anta tay d Xadiǧa? Aql asteqsi kunwi di sin. Anta ay d Xadiǧa? Vas-y, Ḥamidu, hder kečči d ameqqran, keččini as-d-irépondre. Ameqqran d Rebbi, xuya. C'est la femme du prophète. Anta ta i d Ɛica? Anta i d Ɛica? C'est la femme du prophète. Sawda. شوف، déjà nekk, personnellement, سمحي mon frère, je crois pas en, سمحي. ما هذا سليد، ما تزريد، ما ur k-ttsemmiḥeɣ ara, mazal ur kfiɣ asteqsi-inu, err-iyi-d ɣef usteqsi-inu, ur d-qqar ara ayen nniḍen. Est-ce que tessneḍ anta i Sawda, ur tessineḍ ara, dayen? Nniɣ-ak, nekk ur ttamneɣ ara s tesɛa-nni, s xemsa-nni. Ur ttawḍeɣ ara ar tesɛa, ur ḥettbeɣ ara ar tesɛa, rid kan tagad rritiɣ dagi, sawda, ur ttawḍeɣ ara ar tesɛa, ar 10. Rid kan aql-i. Ad sawda. D tameṭṭut-is. Ur tt-ssineɣ ara. Ur tt-ssineɣ ara. Très bien. Maɛlic, han tefkiḍ-iyi-d snat, ad qqimeɣ di snat-agi. Ɛica, akked Xadiǧa tessneḍ-tt. Très bien. Isem-is daɣen, akit isem-is, Ḥamid wiyagi, tu es d'accord. Ɛica, luk isem-is, luk d Xadiǧa, d tilawin n Nnbi. Très bien. Asmi yuɣ Xadiǧa, di sin yid-wen, acḥal di leɛmer-is Nnbi, acḥal di leɛmer-is nettat, neɣ acḥal, neɣ ma meẓẓiyet fell-as, neɣ meqqret fell-as, init-iyi-d kan akka. Meqqret fell-as. Saḥit. I keččini daɣen, akit, a Ɛebdu, meqqret fell-as, Ɛica, tinat, Xadiǧa, neɣ mecṭuḥet fell-as? Xadiǧa meqqret fell-as, Ɛica mecṭuḥet fell-as. Tanemmirt-nwen, twalam akken tessnem. Meɛna tura walit asteqsi, isem-is, asteqsi ad d-yeddun ar zdat. Fket-iyi-t-id, puisque theddrem s Leqran, est-ce que rrant-d di Leqran? Mis à part ad teṭṭafeḍ justement di Xurṭubi akked Muslim, mlet-iyi-d anda ara t-naf. Aha, kan-t-id ma teṭṭafeḍ di Leqran-agi, fagi teqqarem akka si ṣṣbeḥ. Tagad-agi, arǧu, arǧu, kfiɣ ara. Tagad-agi, ad tettzuxxum. Mačči d zzux, non. Arǧu, ad kfiɣ ara awal di leɛnaya-k. Yettsemma Xadiǧa imi meqqret twalam c'est un honneur. Belli k Nnbi, tellement que d amdan yelhan, d amdan ur nḥeqqer ara, meqqret di leɛmer-is, taɣelbit s waṭas yerna yuɣ-itt. Ayɣer? C'est un honneur, c'est quelque chose de beau. Argaz-agi mačči d aḥeqqar. Tagi tqebleḍ, xas mačči ulac-itt, xas wakken akka ula ḥedd-itt di Leqran, xas wwin-awen-tt-id di ssunna. Tagi tqeblem-tt. Amek iḥeqqer-itt? Arǧu, ur kfiɣ ara, qsam Rebbi. Ur k-id-teffeɣ ara leɛqel. S leɛqel, s leɛqel. S leɛqel nehder, nettqeṣṣir, mačči nettnaɣ. Nekkini ur lliɣ ara dagi wakken akka. Non, tkumaṣeḍ rregmat, ayennat. Ɛebdu, ur k-id-yergim ara, ireggem-d Rebbi, ad t-iḥaseb Rebbi. Akka? Et alors, ak k-id-wteɣ s Lqur'an direct. ولو شاء الله ما أشركوا وما أنت عليهم بوكيل. Surat Al-An'am 107. Eh, c'est bon. Donc, mačči kečč ad t-iḥasben, ireggem-d Rebbi, ur k-id-yergim ara kečč. Kamal, Kamal, s leɛqel, Sefhem-aɣ pour qu'il ne te coupe pas, ne t'excite pas, Kamal. Je m'excite pas. Donc, isem-is, ne le coupe pas, Abdou, tgezzem ara. Non, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Est-ce que yergem-ik-id keččini? Mais ma d-yergem yiwen, il est cher pour toi. Est-ce que yergem-ik-id neɣ ur k-d-yergim ara? Acu? Ma yella ngulu tḥemmleḍ yemma-k. Ur k-d-yejbid ara yemma-k. Tettamneḍ s yemma-k kan. Nadi, din Rebbi ad t-iḥaseb Rebbi. Ah, voilà. Mačči d kečč. Rebbi n lɛibad akk, d Rebbi-iw, d Rebbi-ik, d Rebbi n lɛibad akk. Eh, justement. Ad nehder dans le respect, ad neqqim i respect, a ḥbibi. Mulac. Ala, ala, ala. Ad nehder s ttawil, atan ǧǧiɣ-t ad yehder, ur t-id-gzimeɣ ara. Ur tgezzem ara, ǧǧiɣ-t ad ikemmel. Ṣaḥ. Ad d-yini awal, err-as awal. C'est tout. Oui, oui, vas-y, kemmel-d awal-ik, après je te réponds. Ttxil-k. Déjà, kemmi d-heddreɣ, mačči kan ili keččini umi d-heddreɣ. Yettma bɣa ad démontreɣ quelque chose. Donc, mačči kan ala weḥd-k, aṭas ad d-isellen. Il y a plus de 200 personnes. D'accord. Donc, srid ad ssiwḍeɣ tikti-inu. Iwa, dagi bɣiɣ ad ssiwḍeɣ. Donc, ad nwali deg Amurad. Micki d ayen yessawɛden yiwen. Twala teffeɣ fell-as, bah écoute, argaz-agi mačči d aḥeqqar, yettqadar ar kul akken tilawin, tameṭṭut meqqret fell-as, yerna yuɣ-itt. Donc, oui, zemreɣ ad qebleɣ wagi, xas d ssunna, iba, xas mačči di Leqran i yella, wagi ad t-qebleɣ, ad t-id-iniɣ yerna ad t-ttzuxxuɣ. Wagi, alors que c'est la même source i d-yewwin belli Ɛica yuɣ-itt asmi tesɛa 6 snin, yeṭṭes yid-s asmi tesɛa 9 snin, ah, dinna ils vont mettre ça en question. Akka, lukan tesɛuḍ awagad-nni, ad k-sdrewcen, mačči d ṣaḥiḥ, isem-is, ur msefhamen ara gar-asen, isem-is lɛulama, wagi yakk ad d-afen yakk tiqejjarin tifettusin. Mais imi Xadiǧa-nni, alors que c'est les mêmes sources, aqsam lerzaq. C'est les mêmes sources i d-yewwin Xadiǧa-nni meqqret di leɛmer-is fell-as. I d-yewwin Ɛica belli tesɛa 6 snin asmi yezweǧ yid-s, yeṭṭes yid-s, anabu. Ayɣer? Axaṭer winna d tacmat, d lɛar, c'est un crime. Donc winna, je vais le rejeter. Mais imi d Xadiǧa-nni, am akken c'est un honneur, axaṭer meqqret fell-as yerna ur tt-yeḥqir ara, winna i nesma Qbayliyen akken akka ur nessin ara. Eh ben, winna, non, winna ur t-iqebbel ara. Tagi ad tt-iqbel, tayeḍ ur tt-iqebbel ara. Anda ad twaliḍ yiwen comment qu'il est endoctriné, ad k-yini ssneɣ, ad d-yali, ad yehder. Donc, pourquoi cette perte ? Mais après, voilà, yal yiwen ad yili d aḥur, ad yili akken yebɣa. Mais c'est juste, di leɛnaya-twen, ur ttɛaraḍet ara belli isem-is ad tcebbḥem ayen akken akka i t-yumsen. D aya. Ayen akken akka i t-yumsen, ur tezmireḍ ad tcebbḥeḍ. Acu ur d-iqqar Murad seg llina? Ma ur d-ihedder ayɣer nekkini, ami d argaz, ad ruḥeɣ ɣer dinna, ad afeɣ 72 vierges ad iyi-ttraǧunt. I tmeṭṭut-nni ixedmen am nekkini, yakk ayen ilaqen, d acu tt-id-iṣaḥen? Ayɣer nekk sɛiɣ 70 tlawin, neɣ ad sɛuɣ yiwet tmeṭṭut n zzyada dinna daɣen, akka neɣ snat neɣ tlata, tameṭṭut-nni-inu ala? Acimi? Asteqsi daɣen akka i d-ikeččmen dagi, ma nuɣal ar lǧennet-agi-ni. Enfin, d tidderwect, franchement, d tidderwect. Est-ce que zemreɣ ad k-d-répondre? Aruḥ, ini-yi-d. Ṣaḥ. Déjà, nekk asmi kmaṣeɣ lhedra, je suis pas d'accord avec Hamid Medina. Ur ttamneɣ ara s Lbuxari, parce que Lbuxari yusa-d bac ad d-yessefhem lmuslim, s-qqar le Coran. Lbuxari d Muslim usan-d ad d-sfehmen le Coran, akka. D acu d-nniɣ deg umezwaru, nniɣ-ak, ils sont pas à 100 % ayen i d-qqaren akk d ṣṣeḥ. Neɣ yezmer ad tafeḍ. Yezmer ad tafeḍ. Ṣaḥit, parce que d lɛebd am keččini am nekk i t-id-iketben. Yessefhem-d. Muqel tura. Yezmer ad yeɣleḍ. Ɛebdu, fehmeɣ-k-id, yerna k-fkeɣ lḥeqq deg wayagi. Tura, muqel, tura ad k-d-poser yiwet la question, puisque terriḍ-iyi-d akkagi, nekkini atan fkiɣ-ak lḥeqq, c'est entièrement logique, d lɛebd am nekkini, am keččini, Lbuxari. Nehder, nettemsefham, agad Rebbi. Tura, ad k-d-uɣaleɣ ama, ad d-nuɣal Ɛica-agi bac ad s-tt-sfehmeɣ kan, ad s-tt-sfehmeɣ kan, le point-agi. Rebbi-agi yefka-d Lqur'an ila kafati nnas, akka neɣ ala? Ila kafati lbacariya. Ur tt-id-yefki ara i yiwen neɣ sin. On est d'accord là-dessus ou pas ? Bien sûr. Est-ce qu'on est d'accord ? Yefka-tt-id Rebbi, anzal Lqur'an. I lɛibad akk. D'accord. Rebbi-agi yezmer ad d-yefk Lqur'an bac ad t-fehmen akk lɣaci, mačči compliqué. Il n'est pas compliqué. Ḥna keččmen akk les ddin, les Américains, les Allemands, nekkni ad netteffeɣ deg-s. Bah, si, il est compliqué. Llan kra n lehdur. Non, c'est pas compliqué. Ad ten-id-tesfehmeḍ. Yettekka-d des trucs, ala, bac ad tkemmel akka, nef Ɛica, aqcic-agi, bac win d-yulin akken, bac ad s-d-répondre, après ad nuɣal ay seqsiyen-nnek ma tebɣiḍ. Ruḥ. Est-ce qu'il est d'accord belli Khadija mi tezweǧ iruḥ yuṣab? Ala, atan dagi, atan dagi, ak-d-isel, t'inquiète pas. Est-ce qu'il est d'accord belli Khadija-agi mi tuɣal nettat i s-iproposin bac ad tt-yaɣ? Amek? Ɛawed. Nnan-d belli Khadija, mi s-yexdem lkumirs, yakk twala-t belli d bnadem yeṣfan, tpropose-yas ad tt-yaɣ. D'accord. Nettat i s-yepropozin. Amek ad tpropose i yiwen iḥqer-itt? Tameṭṭut ad twali argaz d aḥeqqar, ad taɣ-it. Mi wi k-d-yennan belli d aḥeqqar? Netta d-iqqar iḥqer Xadiǧa mi yuɣa tamecṭuḥt, ala, netta, justement, yuɣa tinat, Ɛica. Arǧu, arǧu, s leɛqel. Dagi, am akken qqaren, tesxelṭeḍ la belote yakk d ronda. Fehmeḍ? Il faut pas mélanger deux jeux de cartes. Acu mélange? Ilaq ara tesxelṭeḍ, isem-is, domino yakk d dama. Akka. Netta ihḍer-ak-d Xadiǧa bint Xuwaylid, yenna-ak, isem-is, tettzuxxum yakk yes, yenna-ak beṣṣeḥ l'affaire-nni n Ɛica, tettsetḥim yes. Non, mačči leḥya. Aql-ik teddu ɣer tagi n Ɛica. Eh, voilà. Est-ce que teẓriḍ belli Leqbayel llant tilawin izewǧen à l'âge de 2 ans? 2 ans? Eh, sya akka deffir. Seqsi kan yemma-k neɣ lejdud-nnek, ad teẓreḍ est-ce que llan lejdud-nneɣ tuɣ zewǧen d imecṭaḥ, neɣ ala? 2 ans. 2 ans, sɛiɣ xalti, wellah ar tezweǧ i 2 ans kan. Mačči neqqar-d akkagi, buddeɣ-as yelli i mmi-k, akkagi, neqqar-it. Akka, akka, si leɛwayed-nneɣ, llan wid kan izewǧen à l'âge de 11 ans akk. Leqbayel, ḥewwes kan i l'histoire, Ad tafeḍ belli k-ilḥqent tameṭṭut, mi telḥeq lɛidda-nnes, tekmaṣa, tuɣal d tameṭṭut, telḥeq i zzwaǧ. Taki, après la limite d'âge-agi, l'âge de 18 ans et tout, taki kan hna u hna yettban-d. Wala zik ulac limite d'âge i zzwaǧ-agi. Neɣ i k-qqareɣ ilaq ad nessexleḍ zzman n zik akked tura. Eh oui, mais zik ur fhimen ara belli tameṭṭut, ma tt-tefkeḍ akkenni, d tisent. Zik ar keččini. Ur gezzem ara, ur k-id-gzim ara. Smeḥ, ruḥ, ruḥ, kemmel. Zik, at zik. Ur ɣrin ara, ur ssawḍen, thedreḍ zgelli ɣef la science, ur ẓran ara belli la femme-nni yesɛan les règles-ines à l'âge de 10 ans, neɣ 9 ans, neɣ 12 ans. Déjà. Ça dépend, kul yiwet amek. Kul yiwet amek, je te l'accorde. Mais ɛeqliyen, tma, est-ce qu'elle est adulte dans sa tête ? Ṣaḥ, ad nuɣal ar taki. Keččini tesɛiḍ yelli-k, akka. Tesɛa yelli. À l'âge de 9 ans. Tesɛa 9 ans. Tesɛa 9 ans. Ngulu telḥeq d tameṭṭut, ad tettwaliḍ d tameṭṭut, Allah ibarek. Akka tettwaliḍ d taqcict. Baba-s n Ɛica d anwa-t? Abu Bakr. Abu Bakr d ameddakel-is. Abu Bakr i d baba-s n Ɛica, akka. Est-ce que baba-s iwala-tt d tamecṭuḥt ad tt-imudd i wergaz? Est-ce que tkeččem taki leɛqel taki? Ur ẓriɣ ara. Est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ taki keččini ma yella iwala-tt d tamecṭuḥt ur telḥiq ara d tameṭṭut, ad tt-imudd i wergaz? Nekk ur ẓriɣ ara, xaṭer d'après i d-ḥekkun, ttruḥun ar lɣar-nni, ttqeṣṣiren di sin yid-sen. Semmeḥ-iyi, aql-aneɣ nhedder, nettemsefham. Ma yella iwala yelli-s-agi telḥeq i zzwaǧ, ixḍeb-itt-id wergaz. Ma yella iwala-tt ur telḥiq ara, est-ce que ad s-tt-imudd neɣ ur s-tt-ittmuddu ara? Ǧǧan-as i la religion, seg winna, seg... Ad s-tt-imudd, ad k-d-iniɣ ayɣer. Ad k-d-iniɣ ayɣer ad s-tt-imudd. Parce que, justement, di l'islam-nni d nnabi, tu peux pas refuser un truc i nnbi. C'est ça. Non, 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 jamais. D'ailleurs, la preuve, ixḍeb-itt i 6 snin. Ih, 6 snin. Yerǧa-tt armi telḥeq. Armi telḥeq d tameṭṭut akken i tt-yezweǧ. 3 ans i yurǧa. Asma, ẓer acu, a gma, est-ce que teẓriḍ, est-ce que tesɛiḍ akkagi yelli-k, neɣ yelli-s n gma-k, neɣ ẓer tfamilt-ik akkagi taqcict i yesɛan 9 snin? Ad twaliḍ à peu près, ad tmeyyzeḍ leɛqel-is. Mais ala. Akkagi, ma k-d-heddreɣ akka, est-ce que temmektaḍ-d taqcict i yesɛan 9 snin di l'entourage-inek? D waki le piège anda neɣli nekkni, ad nettkumpari zzman zik akked tura. Tura d lweqt, c'est autre chose. Ayen akka i d-nulfan akka tura, ils sont limités. L'âge n zzwaǧ, l'âge de 18 ans, i wakken lɛibad ad xedmen leḥram, d ayaki, wala kan yella zzwaǧ zik. Atan ad ilḥeq 16 ans, 17 ans, ad yezweǧ ɣef iman-is. Tfehmeḍ-iyi-d? D'accord. Dans le but, limite, xedmen-d 18 ans yaki, ḥewwes ɣef limite d'âge-agi n zzwaǧ-agi, ad tfehmeḍ l'histoire. Ayɣer i t-xedmen 18 ans akken ad telḥeq taqcict i zzwaǧ? Sinon d tamineurt. Donc, à 9 ans, tesɛa leɛqel-is. Dans le but, elle est prête à s'accoupler, et elle est prête même psychologiquement à fonder une famille. Tura keččini, arǧu, tura keččini tebɣiḍ ad yi-d-tesfehmeḍ belli taqcict, lukan ad aɣeɣ taqcict azekka i yesɛan 9 snin, tesɛa les règles-ines, dayen, tesɛa lḥayḍ-nni, ad teqqim enceinte à l'âge de 10 ans, tezmer ad d-tṛebbi aqcic, tezmer ad d-tṛebbi llufan, taqcict n 11 n sna. Ay aḥbib, a Murad, keččini waqila tettmesxireḍ. Tugiḍ ad yi-d-tfehmeḍ. Sefhem-iyi-d, semmeḥ-iyi. Nniɣ-ak-d, est-ce que tuɣaleḍ ɣer lejdud-nnek kan, sya ar deffir? Est-ce que tuɣa zewǧen zik neɣ zewǧen ara zik? I la famille-nnek, est-ce que llan wid izewǧen à l'âge de 13 ans, 14 ans, la? 16 ans. Sɛiɣ l'arrière-grand-mère-inu, yemma-s n jidda, tezweǧ à l'âge de 14 ans. Mais 9 ans, ur sɛiɣ ara 9 ans. 9 snin, non. Leɛmer i d-cfiɣ akka. Ḥewwes ad tafeḍ, ay aḥbib, ḥewwes ad tafeḍ. Ad tafeḍ aṭas i izewǧen à l'âge de 12 ans, 13 ans. Lejdud-nneɣ kan hna u hna kan deffir. Ur ttuɣal ara aṭas ar deffir. Keččini ccɣel di leɛqel-ik, ça t'interpelle pas, ccɣel normal, donc tameṭṭut ilaq ad tezweǧ, mi tesɛa les règles. Normal, lweqt, tura, non, tuɣal pas normal. Zik normal. Mais tura, qu'est-ce que t'en penses? Amek, Tura mazal-itt mecṭuḥet, nekkini, je pense mazal-itt mecṭuḥet. 9 ans, tiens, 18 ans, 20 ans, ur s-leḥqen, ils sont pas matures, i zzwaǧ, kečč i teqqareḍ. Ça veut dire que, ayen i d-teqqareḍ akkagi, نستنتج منه, ça veut dire que xas newweḍ-d ar yiwen lweqt, xas tameṭṭut-nni tesɛa lḥayḍ-ines, ur tezmir ara ad tezweǧ parce qu'elle est pas mature. وغير ناضجة عقليا لبناء أسرة. Est-ce que tu es d'accord? Tsemma newweḍ-d ar yiwen lweqt en 2026, dagi tebɣiḍ ad tfehmeḍ belli xas tameṭṭut-nni tesɛa lḥayḍ-ines, yettma la physio, yettma le physique-ines, il est apte à avoir des enfants, tesɛa les règles-ines. Mais deg uqerruy-is mazal-itt d tamecṭuḥt, donc ur tezmir ara ad tebnu axxam. Aseggas llant, llant aṭas akka, llant. Taqcict n 9 snin ur tezmir ara ad tebnu axxam. Tu es d'accord? Mačči am zik. Lweqt-agi. Zik tezmer. Ah, zik tezmer, tura ur tezmir ara, c'est ça. Tura ur tezmir ara, tura yezmer ad tafeḍ akka, mais la responsabilité, ça veut dire, je pense pas les responsables lweqt-agi ad terfed axxam. Ça veut dire, ça veut dire نستنتج أنه tura tina, winna yaɣen taqcict n 9 snin tura, ma k-qqaren d lkafer neɣ d lmuslim. ما حكمه؟ Est-ce que d leḥram, est-ce que d leḥram? Nekkini, lukan ad aɣeɣ taqcict azekka 9 snin. 9 snin, tesɛa les règles. Ad tḥekmeḍ fell-i d leḥram ayen i xedmeɣ, neɣ isem-is mubaḥ? هل حرام أم مباح؟ Lecɣal-agi tesɛa imawlan-is, mačči mubaḥ neɣ ḥalal. Ma yefka-yak-tt baba-s, ur tt-ifurṣi ara. Je pense ulac wa d-yesɛun yelli-s, ur s-yebɣu ccer. D'accord. Ad s-yebɣu lmal i yelli-s. Mais donc, win xas baba-tni yeqbel, ma yeqbel baba-s. Mais ça dépend, ad twaliḍ ssira n baba-s, est-ce que c'est un homme normal, n'est pas, iwala ara lḥaǧa tayeḍ, les autres intérêts i zzwaǧ-nni, ad iwali aṭas n les choses i ikeččmen i lecɣal-agi. Tzemreḍ ad tlimitiḍ, fehmeḍ? Balak baba-s akka yebɣa akka, kinaseb ɣef yidrimen, balak. Fehmeḍ? D'accord, d'accord. Llan wigad i ixeddmen le truc-agi, ad imudd i yelli-s, mazal-itt mecṭuḥet meskint, juste pour l'argent. D'accord. Maɛlic, je peux dire un mot? Bien sûr, Dda Ḥamed, y a pas de souci. Ah, merci, mon fils. Ad wen-d-iniɣ, déjà, tazin f Ɛica, tameṭṭut n Nnbi, ulac seg-s tagi, tezweǧ à l'âge de 9 ans. Tezweǧ akked Nnbi à l'âge de 23 ans. Non, non, les ressources, Lbuxari, Muslim. Irju, Lbuxari d Muslim, neɣra-ten. Yak ixḍeb-itt yiwen mi llan deg Mekka. C'est vrai ou non? Win i s-tt-fken. Nnbi, à l'âge de 9 ans, xeḍben-t deg Mekka. Qbel ad iruḥ à Médine. Mi iruḥ à Médine, 10 ans après, non, 10 ans après, akken i t-yuɣa. 13 ans après. Akken i t-yuɣa à Médine. C'est pas 23 ans. Ruḥ uɣal ɣer Lbuxari, tout ça, il faut bien chercher, Sunan Bnu Dawud-nni, tout ça, ad tafeḍ cette information. Ad tafeḍ l'information-ayi. C'est vrai, nos ancêtres fkan yessi-tsen à l'âge de 2 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans, ça, et la société algérienne, ça existe. Nɛeṭi-k ṣṣeḥ, balak keččini tecfiḍ-d. Ça, je vous la prouve. Même, surtout lǧiha n Aflu, Lɣerba-yi, lǧiha n Waɛraben-ayi, c'est la désertification clé en main. Les femmes, sakit, arrac timecṭaḥ, souffrent. Ils ont souffert. Voilà, ouais. Ils ont souffert. Nekkni, au moins, plus ou moins, ɣur-neɣ ɣer Imaziɣen, Il y a un peu de, je dirais, de cwiya leḥnana, cwiya kda, kda. Mais par exemple, nutni, ad taɣ aɛekkaz, ad texdem akk f uxxam. Alors, c'est la désertification, clairement. Yak kan, mais au moins, il y a un peu de respect, mais il y a un peu de civilisation par rapport à eux. Mais il y a des Aïcha, yuɣa-tt à l'âge de 9 ans, ça, d lekdeb. Smeḥ-iyi gma-tneɣ, lukan ad k-d-iniɣ ayen yellan i Lbuxari-nni d Lmuslim-nni-nsen, wellah ar trewleḍ, ruḥ ɣer-it mliḥ. Non, llant leḥwayeǧ yelhan, llant leḥwayeǧ la majorité, la majorité, mačči, c'est nocif à la société. Je dis bien, c'est nocif à la société. C'est pour ça, lɛebd ad yessexdem leɛqel-is, ma yeqqar. Voilà. Mačči ad yamen kullec. Voilà. Tura smeḥ-iyi. Ma yella, on fait, ad neqqim à table, ad nawi les livres-ayi, ad nekkes wayen diri. Amek i d-yenna winna, ad as-yeɛfu Rebbi, Ibn Rucd, yenna-yak: كل ما يخالف العقل فليس من الدين. Wanect-ayi i sxedmen. Ad k-yeɛfu Rebbi. Voilà. شوف, je suis bien informé, mon frère. Lukan ad k-d-ḥkuɣ l'histoire, les Berbères, ou la vraie histoire, avec des preuves, tu vas revoir tous tes comptes. Fehmeḍ? Et c'est la vraie histoire. C'est la vraie, smeḥ-iyi, la vraie histoire. Parce que, smeḥ-iyi, ad k-d-iniɣ yiwet, mi ay aytmaten, xḍu-ken seg Lbuxari, ayen i yellan tura. Ad k-d-fkeɣ yiwet. Ɛla balek belli sɛan nikaḥ lwadaɛ, ǧimaɛ lwadaɛ. Tesliḍ ɣef wayen neɣ ala? Tesliḍ-tent akk tigad-nni, mais si on va pas s'éparpiller, alors, voilà. C'est des sujets, c'est des sujets. بارك الله فيك. C'est des choses que j'aime même pas parler parce que bnadem, ma yella d Safi, keččini tebɣiḍ, safi, kečči tebɣiḍ ad d-tiniḍ, on va ignorer Lbuxari, Muslim, complètement, akka. Ah, complètement. Non, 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 jamais. اسمع، اسمع، اسمع. نعطيك حاجة، باش نناقشك على البخاري. اسمح لي، نناقشك على البخاري. Avec, il y a plus de 200 personnes, d'ailleurs. Nnan-ak, d'après leur dire, هكا. Nnan-ak kteb Ṣaḥiḥ Lbuxari, hada ketbu fi 16 sna. Parce que balak llan Aɛraben ukk, en 16 ans. Yak akka neɣ ala? Zid, kteb 600 000 ḥadit. وكل حديث، كل ما يجيب الحديث يدير معاه، يصلي معاه زوج ركعات. أو باه تفهموا. هذا الكلام قراوه لنا. جابوه من مصر، من الزهرة هذيك تاعهم، جابوا يخرطوا علينا هنا. ماشي الزهرة. نتفاهموا، أو نتفاهموا. Trois, quatre. قال لك كان يسافر. صح؟ يسافر وكذا وكذا وكذا. قول لي، إلا كان يسافر، شحال، واش من les moyens عنده transport، عنده à part الحمار والبغل والعبد؟ هكاش. Deux, تكتب 600، نولو 600 000 حديث، يصلي زوج ركعات مع الحديث pendant 16 ans، لقاو خسر 11 سنة في الصلاة. واحسب وحدك. زيد، واش intéressant إلا تقرا هكاك. C'est intéressant إلا تقرا هكاك. إيه، أنا كاك ما دينا le vrai. زيد، إلا عليك، parce que j'ai des trous de mémoire. عقلي مقرا غير شوية. La photo, c'est des années 90. سليط. Alors, mais نتقرا هكا حميد دوكتشين. Rebbi yenna-yak ẓẓal xemsa. Yenna-yak ẓẓal i wass. Nesɛa xemsa ṣalawat, akka. Yenna-yak ẓẓal, atan, amek ad teẓẓaleḍ keččini? Est-ce que yefka-k-d les détails, tẓallit i Lquran ala? Est-ce que imudd-ak-d les détails? Yefka-ak-d les détails. Ur d-imudd ara acḥal ad teẓẓaleḍ rrekɛat, amek ad teẓẓaleḍ, amek ad txedmeḍ. Donc, yusa-d Lbuxari, sir. Aṣber, aṣber, bilɛqel. Bilɛqel netfahmu. أقم الصلاة. Acḥal nesɛa lefjer, snat rrekɛat akka. اصبر، اصبر. هذيك زوج ركعات هذيك نساها كاع. ما نمنش بها أنا. أبد فهم. أنا نعطيك باش نامن أنا. أقم الصلاة. Dda Ḥamid, agac-it. وقتها. وقتها. أعطيني الآية. أقم الصلاة لي. ولا أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. طرفي النهار، acu-ten? Acu-ten طرفي النهار؟ Lmeɣrib yakk d lefjer. العشاء والفجر. هكذا. وزلفا من، اسمح لي. طرفي النهار، c'est الشروق والغروب. صح. طرفي النهار. Ça veut dire le départ de la journée et la fin de journée. Et la fin de journée d lmeɣreb. Voilà. وزلفا من الليل. زلفا من الليل d lɛica. أرجو. لا، لا، زلفا من الليل. لا، زوج بقى تحددهم لك. زلفا من الليل هذه أنت تحددها وقت ما بغيت تصلي في الليل. هكذا. إيه، amek ad tẓall, amek ad tẓall. La façon, amek. أعطيني الصلاة الحركية من القرآن، ما كاش. Ça veut dire فاين. اسمح لي، واش amek ad tẓall, taẓallit? إيه، اصبر، إيه، اصبر، اصبر. Taẓallit. إيه، amek ad tẓall, akken. Tura k-d-iniɣ amek taẓallit. Taẓallit, الكلام هذا اللي ينفع الناس، العباد، وإن شاء الله ينفع العباد ونستنفعوا حنايا. هذا الكلام صلاة، ذكر الله صلاة، تروح تسعى في الخير صلاة، تروح تسقمض غير الغاشي، تفر سيدو في الغاشي صلاة. إقامة الصلاة ماشي في المسجد، إقامة الصلاة برا المسجد. يقولوا في الحديث تاعهم: "من لم تنهاه صلاته عن الفحشاء والمنكر فلا صلاة له". صح؟ إيه، tina lmefhum-nnes lɛam. صح. Mais lxaṣ, nehder f ṣṣalat lxaṣṣa. Tina خمس صلوات في اليوم nehder. إيه. ربي سبحانه، أنا نجاوبك من القرآن. ربي سبحانه، في الظهيرة قال لك: "روح نحي حوايجك وروح ترقد. دير la sieste." قال لك: "صلي." روح. بني الإسلام على خمس: الشهادة، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة. هذاك بني، اسمح لي، بني الإسلام هذاك تاعهم، ماشي تاعي، ماشي تاع ربي. ربي سبحانه وتعالى، اسمح لي، إن الذين آمنوا، اصبر، إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى. شحال من أمة، شحال من nation كاين هنا؟ Quatre nations. من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا أولئك لهم جزاؤهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعطيها لي بالأخ. فهمني فيها. Ih, tikkelt qanaɛat, liman, ma tumneḍ s lḥaǧa, kien ur yezmir ara ad k-qenɛeɣ, tfehmeḍ? Parce que lḥaǧa tettamneḍ-itt keččini, nekk ttamneɣ s lḥaǧa tayeḍnin. الإيمان، أيوة، الإيمان من غير الله خرطي. نامن بالله، نؤمن بالله باللي celui le créateur، la loi divine، تبغي وتكره هذيك. باش تجي تقول لي البخاري هذا، ناقشك خويا، ناقشك فيه. زيد، نكمل لك على البخاري. L'imprimerie بدات. Ak-tefka la preuve belli lɛaqida kien faux. Belli kien yettamneḍ akka faux. أنا نامن بها أنا. هذه تاعي. مسؤول، اسمح لي، مسؤول عليها أمام ربي. إيه، non, mais ilaq, ما لازمش تغلط الناس. لازم نحكو، فهمتني؟ Ad taɣect n Lgerwabi, allô, allô. Wallah. Yak, juste parce que azul, azul, yuli-d si zgelli, ur s-nefka ara, balak yebɣa ad yini lḥaǧa, neɣ yesɛa. بسم الله. تفضل. Azul, azul fell-awen, azul, azul. Semḥ-aɣ, awal. C'est pas grave, c'est pas grave. Non, mais je voulais juste revenir incliner sur les petites filles. Quand vous dites qu'aujourd'hui c'est mauvais d'épouser une petite fille, c'est pas bien. Donc c'est pas bien, vous êtes d'accord que c'est pas bien d'épouser une fillette de 9 ans. C'est immoral même. C'est inhumain. Hein ? Ouais. Donc à l'époque du prophète, donc c'était normal.